dengan tema Atma Kerti, Jiwa Sida Parisuda, Memuliakan Jiwa Paripurna. Dan pada kesempatan yang berbahagia ini kita akan menyaksikan bersama-sama Utsawa Parade Drama Gong Tradisi, Sanggar Kuta Cita Budaya, Banjar Uma Kuta, Desa Pejengkangin, Kecamatan Tampaksiring, Duta, Kabupaten Gianyar. Dan pada kesempatan ini juga telah hadir di tengah-tengah kita yang terhormat tim kurator Pesta Kesenian Bali, yang kami hormati tamu undangan yang telah hadir pada malam hari ini, dan tentunya hadirin para penonton dan pencinta setia Pesta Kesenian Bali yang berbahagia yang kami hormati pula. Sebelum acara dilanjutkan, sebagai ucapan terima kasih dan apresiasi kepada sekaa yang tampil pada hari ini, terlebih dahulu akan diserahkan piagam penghargaan kepada koordinator sekaa oleh perwakilan Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Untuk itu, kepada koordinator sekaa dan juga perwakilan dari Provinsi Bali, Dinas Kebudayaan, kami persilakan untuk naik ke atas panggung. Dan pada kali ini, piagam penghargaan diserahkan oleh Kepala Bidang Kesenian Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Terima kasih kami ucapkan kepada sekaa gong, sekaa drama gong dari Duta Kabupaten Gianyar. Terima kasih. Dan hadirin yang berbahagia, dapat kami informasikan bahwa pagelaran drama gong tradisi Duta Kabupaten Gianyar pada hari ini juga disiarkan secara langsung di stasiun TVRI Bali dan live streaming Facebook TVRI Bali. Hadirin para penonton dan para pencinta seni Pesta Kesenian Bali, selanjutnya mari kita sambut sekaa gong Menawa Santi sebagai pengiring drama gong tradisi Duta Kabupaten Gianyar. Kepada para penabuh, kami persilakan untuk memasuki panggung. Hadirin, terimalah salam hormat kami dari sekaa gong Menawa Santi. Hadirin yang berbahagia, Utsawa Parade Drama Gong Tradisi, Sanggar Kuta Cita Budaya, Banjar Uma Kuta, Desa Pejengkangin, Kecamatan Tampaksiring sebagai Duta Kabupaten Gianyar akan mempersembahkan garapan yang berjudul Keris Ki Malela Sakti. Keris Ki Malela Sakti adalah sebuah pusaka sakti yang mampu menghapuskan segala angkara murka, kekuatan guna-guna dan ilmu hitam, yang bisa menyesatkan kehidupan umat manusia. Keris Ki Maléla Sakti sejatinya pusaka penyuci dan pengruat segala mala yang ada di muka bumi, termasuk mengembalikan wujud Detya dari Widyadara yang karena kesalahannya dikutuk oleh dewata di kayangan untuk lahir ke dunia dalam wujud Detya. Sebagai penanggung jawab, Anak Agung Gedé Oka Ariana, koordinator tari, Anak Agung Gedé Agung Kartika, penata tabuh, I Nyoman Sudana, koordinator tabuh, Ketut Gama, sutradara, Jero Dasaran Suyadnya. Hadirin, inilah drama gong tradisi Duta Kabupaten Gianyar dengan judul Ki Maléla Sakti. Selamat menyaksikan. Inggih, Ratu para pamiarsa sareng sinamian. Sadurung titiang ngaturang sesolahan sané marupa drama gong. Kaping ajeng, aksi mungguing sembah pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur pangaksaman. Pinaka pangater sembah. Titiang saking rombongan Drama Gong Kutha Tirta Daya, Duta Kabupaten Gianyar, sida ngaturang sesolahan sané marupa drama gong. Dumadak dumadik, sangkan pasuécan Ida Betara Betari sané malingga mlinggih di gunung ayu. Sida titiang nagingin kadi karsané Ratu sareng sinamian. Ayo, Ratu para pamiarsa sareng sinamian. Mungguing crita sané katur rahina mangkin. Boya wénten tios. Mapiteges. Keris Ki Malila Sakti. Keris Ki Malila Sakti. Keris Ki Malila Sakti. Keris Ki Malila Sakti. Ayo. Ratu para pamiarsa sareng sinamian. Dumadak dumadik. Sida titiang nagingin kadi karsané Ratu sareng sami. Ledang Ratu nyaksiang. Asapunapi kakebahan critan titiang malih puas-puas. Banget yukti pinunas titiang. Ring sang pawikan, ring sajeroning drama gong. Ledang Ratu sareng sami ngicénin titiang mawarah-warah. Ngicénin titiang piteket-piteket. Mula-mula wénten anggén titiang pamargi kapungkur. Dumadak dumadik, sangkan pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Titiang taler Ratu sareng sami. Mamanggohin dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Saja ané madan rwa bhinéda iku. Jelé melah sebet lian mula sugati. Adané lantas déwék dini di alas Kutuh Ireng. Lah, swadarma lantas. Yén buat suécan widi té tapi dini di alas. Kadi rasa sing telah-telah manunas. Sangkaning ada usaha telara mana karyasa papa-papa. Yén suba déwék pageh, ngamong swadarma, yang sinah ada. Kéné liang keneh ini. Sing jadi foto duwé ngalih tongos liang ya diasta déwék dini di alas. Ada masih ngranaang liang. Nepuk lantas apiané buka jani. Oh. Ya, lantas nyuh tepuk lantas ada sing kepuun lah nyuh dini di tegal. Ojang lantas misi tuh tuang ida, lung ida misi tuh, ya né bakat alam, bek di kuku misi tuh, amat liang keneh. Tebiu di amping nelon angin nelo. Dasa wijang kota wayah. Né di telun jani. Sepan ngakiang, sepan ngalap biu tuang ija samah kena lawah. Kanti setelah penakon tugas rai kalung. Itu mertani tiang tunas. Né, ngelah somah. Yén boban ya belum subuh jegég. Tingkah ya mesti dadi apa. Yén merasa dadi déwék luh ngelah somah, sembangan subuh ketegal, ngayén ubuan, ubuan ke anu, tingkah ke, kaget ada nang makepes abang yéh yang puné panas. Ijo ya, Jeng. Wah. Jeng. Yé. Kang Senandung, lantang tuh nyemaro beli senyaman, ijo ya somah sing ada teka ngabang dia. Yang makepes teka. Oh. Ini ngantosan sepetekan dia. Oh. Bang, tiang nak masih ngalih nang beli uling duni. Nak muda ngalih-ngalih. Kadén adi badan sapi sing ada. Kadén adi badan céléng masih sing ada. Kadén adi kandang siap masih sing ada. Dong saget ini. Kemudian ngelah penarko begitu. Ya, nak moto beli motor nyemak arit di pon kakak ketegahnya. Kemudian melilah alit di kandang céléng, di kandang sapi. Ya, beli nak positif. Uli semangat beli dini lantas kemarian, nak lati ni apa jadi bibir alami, nak tau dah mana beli mula tu. Oh, beli seduk. Oh. Kok makin pada semangat? Oh. Perlu nyak suara bahasa beli terdengar. Mai, mai, apa, mai? Ada orang. Apa? Ya kan? Layak basang semeng gitu. Aduh. Eh, bojog jatuh pula di bumi. Dong ngangkenan waké, negak masila, ngrasa pasang sedek, lakar naar, dedaaran itu kau. Wah. Jelema sing lah ngrasa aman tepung mengkeper. Wéh, énawa. Merta lepaté kéné dia waké Panji Nawang. Dija nyimang peplajahan kéné. Apa né ngranangé putih, barat makané ngajak to kali sekolah, mai ketinggalan. Oh, matakon beli. Eh, pageh, pageh. Dingeh munyin sana. Es lemah gedé kan pepekat beli. Lakar miang beli dedaaran. Tawang beli. Kéngkén pakrimik-pakrimik naga di pekané. Ngunekin déwék tiangé. Wéh, kemudian belum dadi jelema. Nak di pekané mula ramé. Raos liu ada nak nawah dagangan, ada nak ngocang timpal, ada ngocang pisan. Nak ngudiang terus. Bareng wanga. Basa kala kurenan pageh ortang di pekan-pekané. Sakit kuping kali ngabli. Wéh, beli matakon. Yang ngortang pisan, ada ngortang. Oh, matakon beli. Yang ngortang. Yang sing uyan bungut beli ning apa ortang? Kemudian naik kanti ngortang padang tiangé. Hah? Saja lelep goban beli ngenah jumah dong sing medaya tiang. Eh, Diraga. Berani aja. Iya. Yan beli nyelek-nyelekan somah beliné, tau nggak? Sap makané beli makejung ngarepné. Jadi belahnya orang makan ya beli. Dong bengong saja tiang beli. Ulah kada kemo main beli ngabak dudur. Nutar anak belah-belah. Tepang téh dini di Kutong Wirang makejang nak ngon lepong kepisan beliné. Dong sing medaya ya. Oh, dong tiang ura beli tuh orang beli tiang lah mitra kita. Apa tuh pegang masih? Coba, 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 itu dia mau. Ya. Wih, nah, si Sai pesu. Yan pesu, do artone jelek itu. Yan cara nuduk buah kater. Ane misi apa anu yuk. Dong ini nggak orto ane jelek-jelek di marga betul. Ane ngorto, wakil orang yang ngorto. Kita punya nasi satu. Ini nama kene Pak Tawang nih. Eh, sing medaya, kurang ipak saya kone ngelah mitra. Gitu apa nih? Ada orang kurang apa? Kami kang metakon sampai beli. Ulin telet kang ngepel bedeh basa ancang beli. Sabilang tiang ngenut, jeneng beliné, tepulak kang basa ancangé. Wih. Dong kanti to kene pedih kene. Pedih kan? Ulian tingkah cangé. Hah? Oh. Dane kengken itu. Oh, kengken itu petakon. Nah. Nih Subanto senjang beli. Ada mungkin beli di buka kita nih boleh ya. Dina tiang ayam di lebet tua cara beli kok kene. Weh. Ya. Jelema tua gitu. Kita buta makan ibu. Buta makan ibu. Kemudian geraya-geraya alih wake kumah wake nih. Mit ngekele ya mato. Hah? Oh, gerayang-gerayang tiang gitu. Yang sing tiang merasa belik sing tunggal ben tiang nyaup nang beli dah. Dong medaya kok kene beli ngapa solah muka jadi. Yang motor sayang tiang tresnan tiang kapen beli di tekuang. Hah? Oh, saja. Saja bungut-bungut nawang perkara. Nah, ini di dia tiang beli sok romantis. Dong doren tiang beli ngomong boya-boya gitu. Saja jelema luwa. Ya. Tadua mabungut to. Dur mabungut, beten mabungut. Sejelek-jelek tiang Tiang luas santai, murah jelas beliné di pisaga. Jani cang matakon kapin beli. Eh, cang matakon kapin beli. Apa matakon? Saja sing beli ngomong kéto. Yén saja beli ngomong kéto, cang kal makan, mulai judi, sentuh banget cang kaya dremo kene. Cang matakon. Yén mungkin cang raos kéto di marga-marga, wé. Eh, yén kedék ada nang 100, dremo ngotang dia. Ada orang beli. Udah kéné nak, sekian segitu. Cang obat makurang ngajak beli. Apa bin tongos cang dini? Beli nasi dah, nah, nah, ayam yang pesen saya kapin dia. Sedeng lo mesani nyak raos kok kéto. Mat masomah ajak jelmané kéto. Oh? Oh? Cang obat. Yan nyi makan. Cang bin papat bin telu kamar. Masai tobat nyai. Sombong ibu, eh. Nah. Yan adu apa nang aja jelma kéné cang makan. Ya makan. Woi. Apa? Ya. Apa, Beb? Ya, berat benar di kalian kan? Ya, tapi. Hah? Batas kalian jelma kok kéto. Cang kal makan, cang nampak ada perabot malu. Wéh, sedang lo pesu ni. Kenapa ada perabot? Nah, asa alo-alo pemaninya. Apa jatuh guna kaya ini? Buat ngapa uli di rumah pagi ini? Maka jani ngising tresna kaping waké. Ya kamu. Cang kal makan. Ya makan. Tuh, apa kali semua? Sing ada setengah somah nak tepuk makan. Eh, Maka. Hah? Jangan. Yang dua ban kaya duka dekat ini, kasih dua becas sama kan? Weh, barang apa kita mani? Lah, Kang. Eh, guna kaya kan ni? Sisia, sisia, edeng, edeng. Bangsa telah capai ini, ulian. Oh, bisa saya. Sisia. Ada yang bisa ngapa barang ini? Ya. Sisia. Ah, malah ini emang. Eh, cang lah guna kayu. Eh, kena. Cang lah guna kayu nih. Ya. Aduh, kéné somah ya ulih pidan ya buka. Eh, Maka. Jelek-jelek kakéné, guna kayan kang né, pang-pang beli. Wéh, ada-ada malu tuh makejang apa barang gawe makan. Tingkah tongos sapulas apa? Cang beli né, cang beli né. Tingkah jangan. Beli bucet, né beli bucet. Ulian tingkah jangan. Beli né nak jangan lah. Né beli bucet kangé, pang-pang beli lah. Né, beli taluh siang, pang-pang beli. Né, beli bion tiangé. Oh, makejang tiang lah. Ya, sudah kaya beli né. Kayak. Apa? Ada, ada malu nih. Ada, ada. Ada bucet gitu tuh. Hah? Eh, kamu nak ambil sih. Sana saya ke Bangli. Wah. Sik, sana saya ke Bangli. Paling cang alin. Alin. Jauh ke Bangli sana cangé. Agak ulang sana agak. Aduh, lah, ya, aku lah, aku lah. Cang matakon kéné. Ya, cang usul cang memet ukuran jeli. Eh, hah? Kéné ngadep ya dokter Lukas, sotoné dalung itu. Ada hati betah utang lah. Hah? Iya. Sangkan gedé kéné itu nyeng rasa. Cang, nah, cang, nang amah kéngkén beli aluh-aluh. Kayak beli 2000 cek. Nyeng ngemang amah itu sangkan gedé kéné nya. Hah? Ané mamula dagang, mamula klati di tegalné alam, nyi alih di Senin saja banyi céléng ngamah, nyi mamula. Oh, ané mamula nih. Oh. Yén ngoyong dadak beli betul, ada kena kejadian ya sing ya lain. Hah? Sakit gati. Ulun ibu. Kau dia orang ni. Sing ada sing kena nak ya lah betul. Eh, diolas. Apa? Pang ada tiang beli ngaku. Ya, petang juta nyeman ngadep. Nih, tangan nih. Tangan ini. Oyong, oyong. Jangan takut, malu, oyong, eh. Apa? Ya, petang juta nyeman ngadep, céléng. Hah? Oh. Pak, yang pipis sejak padang, dong. Oh, dong padang. Oh. Sing slow aja, kok. Cang orang di gedung padang dong aluh-aluh beli. Padang, dong. Sing cang. Yang dong padang, dong padang orang ni. Ya. Ah, pang, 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 dong. Dah, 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 kapan, dah. Dah, dah, dah. Ya. Wéh, kan kita mau. Oh, kamu mati, wéh, kamu cang beli. Ya. Ah? Wéh. Ya sekalian ya duit teh. Kacang tuyuh ini. Itu kok. Hati belum turun di kali. Mau teh itu. Aye ruwet. Aliang di darat. Eh, pokoknya di situ udah komplit, udah komplit. Ah, Kang Tomat tengah punya dia. Sudah deh kami cangkal makan. Nih, dia utai, betul kali kan bisa. Diolas. Eh, sama kan? Diolas. Sing man. Sing man, pokoknya diolas. Dong ade tetap. Weh. Siapa tes lagi siang nih? Hah? Diolas. Lu depan beli pesoman gak, Cang? Wah, Cang, pesen bunga, Bang, Cang. Lo cang kali. Sing man, Cang, sing man. Eh, maksud sebut. Jangan hidup nambah kebelut ini tuh kali, cang diolas. Oh. Dan dia marah aja orang kalau dari keluar dari ini aja gue udah beli. Ngapa ada bangkian ini ada? Kan mati nyegah dini kan dulu pun iya bangkian satu. Mau diolas. Wéh, wéh, mau diolas. Nah, apa ngirim buyutan waktu Yén muni marem nah Ida Sang Hyang Surya, oné rasa anget, sinar itu bapa suba ngedupiang apa ngirim bapa kuat. Sing lek ati kenyama brayu ngono dini lah. Pas ngecot-ngecot kita. Cening mandot awak. Mémén cening takon. Mémén cening takon. Eh, nak ngudiang mémé ngeling, sing nawang lek ati mé. Yén muni pejunguk, Ida dané, dané dini mémé ngeling, lek ngeraba mé. Iya. Sing suka bener dini ngayen bapak dini. Adi sing suka nak kéngkén. Tadi, kéngkén ngomong di pekak-pekak. Kéngkén raos bapak. Otak dia jelek. Oh, mémé otak. Otak kéngkén mémé. Tahu bener. Melah mitra. Saja lah nah. Sing. Sing saja melah mitra. Ya, salah apa nih, Mémé? Ya, menurut saya aneh, ya, orang melah mitra. Lah, lah, lo, bungut ini gitu. Atau gila nih ya, jadi panak ngetah nganti ya mata, polong itu samping panak. Lén nanti melah mitra, apa ben satuang. Saya masih dari sini. Itu mana lihat. Kuliah gopan dia. Tiang merasa ayu bagia nyén, kita masih bapa. Yén muni suba kelih tiang lupa jani. Bang bapa ngidih nasi peting-peting bapa kurang. Suba jani tiang nawang pangrasa jani nang magalang-galangan. Yén saja uliang goban tiang. Susut goban bapané, susut goban mémé. Lek adi kén nyama braya nang ini. Nah, tiang suba marasa. Kéwala olas bapa, olas mémé ajak makejang iringan. Sing ada jalan tiang mula dini di bapa aja. Kéwala yén ada beneh mémé. Yén suba marasa ngelah pianak goban jelék. Pang sing ulian tiang susut goban mémé, goban bapa. Idang dugas nu cenik, dubarak, lingep tiang itu pang kanti mati pang sing. Maksamanya. Yén cara jani suba marasa tiang. Suba anggon tiang di keneh tiang. Nasi ané idih tiang suba anggon tiang tidak. Tutur ané anggon tiang, anggon tiang masih anggon tiang sesuluh. Kéwala tembangné jani tiang suba marasa. Mémé ngajak bapa suba sing tresna kén ukudan tiang. Suba sing demen ngelah pianak buka tiang buka jani. Apa yasin tiang ini? Sekala mémé, sekala bapa sing demen kén ukudan tiang. Nah, pang tiang berhenti. Pang sing ulian tiang. Mémé tiang. Mana ada bang? Apa buin antos tiang? Ingat kenapa terjadi ini? Salah tapi pepanak bunga jani. Yang beli ini apa kan? Nak marasa kedis di keneh. Sujatiné bapa ada sing keneh nyelakang nyelekang pianak. Nyelekang somah di marga-marga. Sujatiné nak anggon bapa jujugan keneh. Kejené jeg énggal dadi salah tapi raos bapa. Suksman raos bapa. Au. Dong suba lantas iraga makenyat-kenyat bapa ajak. Pandang salah tapi nampénan raos beli. Apa ibu? Tugas cening cerik. Contohnya cening masari. Kadén si sai ajak aku nak tua. Kemudian cening sakit satuan bapa neng sumeruan. Sai bapa nutur cening. Unik Ida Sang Pandawa. Pamargin Ida Sang Pandawa, Ida Sang Bima madué rabi Déwi Diti. Kadén ngametuang putra mautama mélarang jagat. Mautama putra Ida Lengeng. Antuk. Ya, diastun cening mabobo buka kéné. Kadén rada sastra maksud. Sing ada luwih kén utamané iraga lekad dadi manusa, tuah ring manusa ngelah ané madan tetelu. Ané madan tri pramana. Makena raos malaksana. Cening nak luwih kén wong untu rasana. Ngerti sing keneh bapa. Udiang pianak bukan. Terus beresapan. Nenek nak itu masih nih. Udah sebilang rasa saya masih nenek aja aku balik, tapi bapak ini mau balik banyak. Mana jadi pemakan itu sang suka serang. Itu masih ini sang suka. Ida masa betul aja betul. Satu, ida sang suka serang. Beda itu. Ida sang suka serang. Sakéwala. Pamargan Ida sing ngamun kaping. Rupan Ida. Ida Sang Suka Serang. Sakéwala pamargan Ida kaping. Rupan ketularan. Angon sesuluh Ida. Bekas Pak Presiden itu gimana? Bukan marah lagi. Oh, mémén cening ngembang, tutur bapa masih ngembang, tutur. Dan toto anggo tiki pengacan di mana kuangi. Itu masih bapa. Cuma ini. Suksma ya. Ulian tutur bapa itu malu ya. Merasa gedé kena tiang muka dia. Nah, sama ya, Bu. Mangras tiang ni malu ampurang. Pelih pun tiang raos ke rupa dan Sejatiné nak bapa ni gitu. Pelih. Uli atika bapa sate walo caro raos karo suksmané lan angon. Né jani ada lantas pangidih tiang kena kudang. Itu masih di kampung. Kapan jani tiang idup dini di Mercapada, mémé ané kuasa tiang. Kéwala tiang idih pajalan, yén tinukudan bapa, tinukudan mémé, yén, yén. Kénkén betul harus cerita idih pajalan. Tatuk-tatuk kenapa bapa yang cenik saja ayo batur. Tiang suba ngidih kaweruhan kén ukudan bapa, kéto masih kén. Tiang jani ngidih pajalan kén ukudan. Tetujon tiang sing jani lén. Buin pidan ja tiang matemu ngajak para ratu luih. Ditu lantas mémé ngajak bapa nawang kénkén sujatiné idup ratu. Oh, beli. Oh. Beli kan, beli? Oh. Oh. Itu udah perjalanan begitu. Kénkén, kénkén. Apa kabuat tolong ya lah. Apa kabuat? Yang sepan aku, ya. Yén nak kang ngalih sugih, usaha telaran panir. Wah, ben ngeruk payu gitu, wah. Jani kéné, Mé. Jani yén kal raga ngalih rahayu, ulian raga nunas ija. Dan tunas ija malu pajalan di ami. Yén mani pangénggal tiang matemu, karo para ratu luih. Dan itu bakal ketemu, kénkén sujatiné pajalan tiang. Wéh, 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 kan teganan déwék tanah itu di sana. Bukan sidak pejalan mana. Sebetulnya koyok yang sekarang lebur, nah, sidak. Yang dikatakan, yén mani suba lah, itu tawangané, yén jani koné tepuk apa, apa orin dia mani. Itu masalah apa? Masih di dalam tangannya. Kénkén swadarman, kénkén swadarman bapa. Patut kategal mémé orang tengah lalu rumah. Ah, tiang bakal ngalih, ambil tiang melali dini. Yén amoné tutur mémé uli nututin suba anggon tiang celep. Apa? Oh. Ini baku malu. Ah, tiang bakal ngalih serang malu. Aduh, agung sayuwakti titiang ajeng Ratu Ida sareng sami. Ring jagat Mertasari niki pinaka cihna ngajegang seni lan budaya Bali. Tamu turis napi rena mriki ka Bali. Ka Mertasari pamekasné ampura. Cecek kafe rena mriki ka Mertasari. Dan diskotik mriki rena ka Mertasari. Yang dicari adalah seni adat dan budaya Bali. Yén ampun ida dané kayun ngajegang seni budaya Bali, tunas tepuk tangan, majeng ring ida dané sareng. Niki sangkaning paluih jagat. Ngiring minakadi Dwagung Putra. Dwagung Putra asih nggih panjak. Ento masih panjak subakti ring linggih Ida Dwagung Putra. Sing dingeh beli nutur oleh tuli. Hei, jangan ajak beli ngomong dong. Man, kakek kena tamu wacana ring ida dané dini di Purwosari. Mencang ada dini si cang ajak beli ngomong. Belum bunyi ning orang ajar seni budaya Bali. Kaya kéto. Dong kemana bincang, nyén sing nawang di banjar di Purwosari Ongan. Oke. Pamekasné ngajak seni budaya Bali. Benar. Dong pesengan pamekas Dharma Pangacun lan Dharma Pangacun. Makanya ini ada di Purwosari. Dharma Pangacun itu. Benar. Saharwaning anom tetanduran itu. Benar. Manut kemanan kerta masa, manut edan sasih. Jauh nih, anggota di Purwosari. Oh, bisa gitu? Iya. Tahu, ya, sing itu tadi lu. Lah, kéké iki tanam-tanam. Manut kan ya, kemanan kerta masa, manut kemanan sasih, ada nih manan sasih kaso. Sasih kaso itu. Benar. Ada nih manan sasih karo. Iya, sasih karo. Iya, sasih karo. Nu masa-masa iraga petani, dong ya subur yang nyambut sih. Angkane petani sing penting itu tolih, tolih marang ni. Oke, itu. Tolih ya bidang tengah lo. Yes, kona bidang tengah lo. Lah, jadi subur tengah lo, lah, sasih karo. Di suba sasih karo, pekaruan petani kamu subur. Oh, ngalih ketanem elo. Mawinan dadi sarwa kinandur, sarwa kinaku, mawinan dini di Purwosari, gemah ripah loh jinawi. Niki mawinan tunas undangan. Oh, isi kéto. Iya. Yén saranané nandur-nandur, saranané ngentik-ngentik, bisi ané ngalih déwasa. Ngalih. Yén cang sing misi ngalih déwasa. Iya. Oh, cang angan pangan kasih perambakan. Oh, angan kasih perambakan. Oh, itu yén cang makan, itu cang ilangkan. Wih, yén ini cang makan, ini cang ilangkan, oh. Yén itu cang makan, itu cang ilangkan. Oh, berarti beli singkong ada pikir belakang, kau. Iya, dong. Ijo menang, itu mikir. Beli, cepat, oh. Aduh, oh. Aduh, pangandikan Ida Dwagung. Nah, sawiréh dini mara panjang di Purwosari. Nah, seneng ané madan ngaturang krama bakti ring Ida Sang Hyang Prawa. Pamekas hubungan bunga. Hubungan bunga, anu kéné kalau kéné panjang ada orangnya. Nah, seneng ikan kalau nanti bulan anggur ané madan sarwa bunga. Oh. Yén ada cara nandur bunga, oh. Yén nandur bunga apa adané anggrek bulan, yén anggrek bulan, ada cocok pula di merajan utawi di tempat suci kedua pula. Oh, yén jangan bulan, patut di tempat suci. Oh. Betul, kalau yén orang ke jabat di sana, di sana dadi pula di bulan. Anggrek né anggrek puspa. Bulan minari sahanan urip di jagat. Pamekas di Purwosari. Aduh, ben ada madan anggrek cicing. Anggrek cicing. Oh. Oke, gitu. Anggrek. diangkul-angkul utawi dipamajau umah. Oh, dipamajau umah. Oh, atau susuan. Iya, atau susuan. Anggrek né angyang puspa, cicing né nyak kong, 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 kong. Yo, sadong. Oh. Yén ora kita nyak, sadong. Oh. Apa cang lagi cek sengaja diwang kami manusia. Nah. Lo jangan ngarep manusia bener. Yén suba ada anaké sing daya curang, lido yang nomor tiga. Muni cicing. Monggo, cicing ae. Bisa monggo. Ayo, kena daya curang, muni daya curang. Oh, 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 oh. Oh, iya, daya curang. Oh, oh, oh. Nah, galak, yo. Oh, iya, anu cicing lo. Ini kan anu. Oh. Monggo, eh. Oh, oh. Cicing apa anu bisa betok? Cicing lo. Oh. Cicing buang. Cicing buang. Tapi lo ini nenek. Aku nenek sing dah mengira pemalas. Nah, ini sebenarnya di sebarang ada cicing pemesulit. Apa dalam rumah dia? Baca barang, alis mepecung, nah, ini sebenarnya kurang. Yén sing dadi menakon ini, Oh. Sing bisa ngorang apa boleh banyak-banyak ini terus hari ini. Oh, oh, oh. Semua kan kita kurang gedang bahasa adat. Ini rasa putih, ini rasa gedang. Udah gedang bahasa adat. Aku aneh anak gedang. Oh, ini kuat lemah kan gedang ini. Oh. Éwéné cangkal ngayah, mai pemuda sari, semua sana yang gedang nasi. Pakai kegapak itu di semua. Oh. Kok siap cakep, Bang? Kok kudus pun tak bisa kasih nasi buat Bang? Oh. Kok itu ungkap, kok siap aku ada ini. Oh, pada gendong sing ada apa? Kok saya gendong di rumah ini? Sing ada apa? Ini nasi putih, ini nasi putih. Ya, ulian, kurangnya ulian. Ulian, oh, ulian, ulian. Adi sing ya, enggak tahu. Oh, bisa gagal. Oh. Tapi kéné awak manyama ajak dado. Bener. Bener nih, cara sempit nih, pun, pun ajak dado. Yén orang sing ngelah darang nasi, sing kelabang darang nasi. Pas aja dong, saja ninggal. Kalau mau pakai kesel, kan pengen dong. Awak manyama ajak dado. Nah, yén buat awak sing ngelah darang nasi, awak manyama. Kelabang darang nasi. Awak nyaman ya. Eh, ya. Nah. Ya, oh, sebenarnya enggak apa wayang. Maksudnya? Pegawai jual apa di stok? Berwena apa politik ae? Dan kelapa berwena. Awalnya stok punya aku pasangnya. Oh. Ini akhir puskesmas. Puskesmas, puskesmas. Apa sih? Aduh, tapi kan, iya. Atau enak wajah bagus, ya. Nah, pang sing ada butuh, tuane aduh, penonton itu, tuane putra, situ nih, aduh. Papa tegas, bos, jangan aku, bos, situ, tampil pang sing butuh, dalam, ya. Patut, patut pisan sekali. Atur Raden Titiang Ratu Agung. Itu masih cahaya. Ini titiang. Dan barang yang kami luwih dan pemilang. Untuk paripurna sukacita. Yang wilang-wilangan wilang ini sembah. Unduk pangubakti cai ajak. Sing suruh-suruh. Apa tamu kami. Ane kami. Ajak lagi. kaping telu sing ada lain. Ajeng ring para sing ada Ratu Agung. Yén inggih punika nika dalang sang malih. Iki wadah saudara manusia sareng beli kita. Memarapkan ring pangayu. Mirip kayu sap. Kadén dina dini sumeken baos gelah. Kang Presiden jago semangat. Ya, terus iki ya. Mirip cai semut. Sing cetan sedina baos kita ya. Abang jeneng putra sebelah diri putra sami. Pimpin yakar, nyampingi hati. Kurang pesan, ringkasan, ringkat kalau jeneng amur pemerah. Sedang ngomong itu saya lima tahunan. Bintang yang nana bayi. Sapa sira malih wantah Dong apa awinan? Untuk kewicaksanan Ida Hyang Sri. Kéngkén baos ring sajeroning sastra. Ingganing suka manut batu kawé di ruang dua kelari. Kami asem keperang. Yang minta kami. Halo? Nggih, ada utang baos. Ida napi, ida napi punika? Sing tertawang kéngkén. Unduk kena. Kamu garot kuat kabar itu. Kéngkén nami di luar, iya lakar padang segraha. Teguh, no? Widur danu widur. Kéngkén bisa lakar. Kenapa wina? Awas Kiai. Pak Presiden lah kelarang takut dong semari. Sané mangké wénten punika mangké takut ring alas. Ini sudah berlaku. Pusaka utama pinaka lingganing. Apa patut saya bayar? Kita kalau ini, wanita, itu masih apa sih? Ya, apa patut saya bayar? Oh, bekal ini. Ya, kalau saya apa itu? Wah, apa nih? Iraga tengah alas, patut sedia senjata, oh, patut aku bekal, oh, gitu. Iya. Senjata, senjata. Apa aku? Yé, iki pisang pedaging, nyabuk pedaging tai pan. Apa? Tai pan. Tai pan. Tipan. Apa? Tai pan. Yé. Maro harus jelas bukan dapat nyaman. Yé, kau panggil bicara apa aja. Di tengah alas ada sarwa mangsa, sarwa mutalak macam semua. Sarwa ané serem-serem, Bang. Ada enggak? Terus. Oke, Tiang orang Semano, sing ragané céléng. Ya. Iya, kita dulu deh. Lah, luwih sing masih aku ada wilayah, Mas. Iya, di dalam. Dalam, iya, di semua buah yang rusak, musik tanam, dia ibadah petani. Buah rusak. Oh, ini semua tadi ya, Pak, ya? Nih, udah, baru mau nyaman sini. Sing dadi raga sekamu-kamu lakar mamati-mati jalanan yang gede. Oh, dia dados. Sing dadi. Tapi mau ini dados. Ada mau bilang sing dadi, ada. Apa namanya? Ini ukuran cai ini, di ukuran cai ini, apa dan yang lain. Itu masih diutik-utikan, bisa ukuran ini, aduh. Aduh, makanan. Sawiréh sajeroning ukuran iya yupa. Ada yang ada aku, itu masih cai, itu masih. Engké ngraos, itu sajeroning nasi. Tapi punika, Atman Brahman, Ida Sang Hyang Paribhakti, Sang Hyang Paribhakti. Dewaga, Ida patut tur dadi ratu. Oh, ring napi, ring napi, kita kalau ngelang itu lagi. Oh. Prabu Belo ki dewe. Yén ada lelipi, oh, yén ada lelipi, kalau artis itu dadi mati. Yén ada lakar mati, dadi mati. Kita kalau lakar tutup tuh, madang panjang-panjang harus melakukan. Pengados punika, nyaman ikan duweg tuh. Duweg, tapi kan manusia itu. Musabah punika. Ya. Dia menghapus langsung. Iya. Iki yang pun Semar, Semar. Iki yang anu Semar. Belang, belang, dong. Sama cik dua ini. Ya. Belang. Ampun, tunggu nyaman jangé. Udah luar biasa. Tidak gaya, ulah tangan, semua banyak. Aku malu ketahuan. Luar biasa. Ini jam sing muda kok, Yun. Nggih. Oh, iya, Mas. Ya. Nah, jadi lakar ulun. Kalau uyun sebagai manusia. Iya. Aduh. Kéwala aji ngidih kén cening. Cening suba bajang melah jani ngincepang tutur kata lingsir. Mapan orahina cening jani. Palekadan cening ka mercapada suba mabekel manik. Utama rasa palekadan cening. Né, né, né. Kok mas ané ada teleng katih né. Yén nak lingsir-lingsir maosang. Né koné palekadan déwa madan melik kadan. Bener. Uli mara lekad wah suba kada. Bener. Oh, yén putih-putih né, anu né, kok udah adan. Awas lu banyak lu. Ban ada itu tawang. Nah, itu juga. Oh, yén kéto sujati idup cening. Sing surut-surut dadi ngastitiang ukudan cening, pang sida cening rahayu menék bajang buka jani. Di subané ada 12 tiban, sang ceningé. Ada nyet lagi kal mayuh, kal mapah palekadan ceningé. Pang sida, engkeb malingga-malingga Ida Sang Hyang Atma di ukudan ceningé. Luh, ya, sebetulnya aji né. Kéwala aji ngidih kén cening. Luh, aji kén ada nunas ica. Cening nunas ica, maksud. Nunas titiang. Sarwa prani né ada di jagaté. Mula rupa pira. Mapan sangkaning to, kalau mesti rupa negeri, wastu wacan, paripurna itu. Oh. Kan dados nebang kayu sembarangan. Nah, coba, mapan bangsa yang dalam gunung lah, gunung terus. Kan dados nebang kayu sembarangan. Nah, coba, rupa pira to, Bang? Nah, coba. Yén unduk foto, cara muni bapa mana? Unduk reraman sing nganggon tungked, nganggon siku-siku. Ri kaya parisudané idupé pang madasar bentuk nah. Ini apa ya gelur-gelur? Yén sing pelih ban aji ni, ada sida sing luung ni, kal niben Karang Mangu ni. Jadi gini, lan masuksrah kén Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Lan nunas ica ka pamrajan, pang sida paripurna tu pajalan ajak makejang ini. Ayo. Mai, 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 mai. Bayangin tuh. Déké udah naon nekén cening ajak bapa nih. Ayo, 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 ayo. Jangan kena kena jani, pang sida selamat pelajaran. Éh, ibu da nawa. Sing madaya waké kanti makesap, rasa keneh waké tumbén cai teka mai kadi ka Karang Mangu. Nang éngkén, apa sudah kita tujuan ci, kal teka mai pang kena ban waké nyadra kudan ci. Apa? Yan teka mai ka pondok bapa mula ada né bakal idih tiang. Nah, yén suba kéto, cai bisa ngerasan né madan Dwi Pramana, bayu lawan sada cinglah. Nah, yén suba sada kéto, apa idih cai lupa dan bener teka mai? Apa kai idih? Bé bulék, bé bulék, bé bulék idih, ha? Bé bulék. Ané idih tiang sing ada lén, Bu. Apa? Belum pianak apa ané gedé, Bu, ané tiang. Ini, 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 ini. Nerima raos cai. Cai dot kal ngidih pianak, bener kéto. Yén bener matakon, kal anggon ci géna. Kal anggon ci guru, kal anggon ci pacek di ditu ditungkut kepala kan ci. Hah? Hah? Tiang idih panak bapa sing jaga lén. Mula bakal anggon tiang solah, pang ada ajak tiang madangkut ditu. Kengawan cai. Kéngkén. Lengkap cai nyangkut pianak waké kéto. Lah cai ngawon somah pianak waké kéto. Bén malu. Yo, Kéwala pinang pun cai ngenah. Cai mawak dan ngawa prestasi menang angon sogak mana menang. Lengai sang cai. Lebih anak wakil dong cai. Oh, dingeh cai. Kéto nyén pamarasa ané trima bena, yén uga dan cai, inggih panak bena, di suba bajang kéné, nyén cai. Ini nah. Da ja mara ngidih kalawan cikurenan. Tegarin nusa dinggin panak bena. Kéngkén bena dadi reramané. Dadi astun waké betua di ruyung-ruyung. Saja aku kang ngarep nyukur dan sini. Ramis saja bungut cai té mau marah. Inggih to. Waké murupa dan awu raksasi banget to. Alus waké niki cai sing. Iya. Mumpung waké macelep, mai ka pondok. Niki biak apa? Bang, panak apa mesti? Yén kéné sing ngresep, cecak ngeraos. Nyak mula adan kita nawa, sing ngresep ben raos manusia. Madina ci maya. Ya, cek kadi angon cikurenan, kadi rasa nek sing panak mula, waké sama Pramabéla masih kalah. Ini nyak ini. Aéng sang sesuakan. Suba saja lan pandai déngan, mungkin mirip peringgané. Dan nah, ya suba kéto, penantang lan oyong-oyong. Sampun emas cahya, sampun déwa betul kita ya. Ya tahu. Napi baos Cokor I Déwa? Coba kerasa bener lapangan. Coba kerasa. Paman kalah, hanya kan gitu nama. Paman, paman, sing bani bela, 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 yang di sini. Oh. Yén sampun sangkaning Ratu mapaica baos kadi punika ring titiang, mamanah titiang mangkin, minabi Ratu sampun ripia kén linggih Ida Sang Hyang Prama Kawi. Yén puniki batin titiang sampun ing Cokor Déwa, puniki pangrasa kadi punika. Ampura. Titiang kal mapisalah, Cokor Déwa, pariangan ring Ida Hyang Anak. Titiang punapi kadén Cokor Déwa? Puniki antuk Cokor Déwa nampi batin titiang. Duang asa tiban titiang ngiring Ratu, calon Ida Hyang Anak, mengkeb mriki di dalam ruangan. Yén ten titiang inget-inget déwék, marasa titiang bedah, mangda sué kadon Cokor Déwa nginep, ngiring titiang calon Ida. Sampun geni manah titiang, sampun napi manah titiang niki. Tolong. Yén dados tunas titiang, utabang pikayun Cokor Déwa. Iring suselahan wicara puniki ring Ida Sang Hyang Pramapita. Duaning Ida sané maha sakti ring jagaté, yén sampun Ida nitahang sengkala Ida Anak, sinah sengkala. Yén Ida nitahang rahayu, sinah rahayu pamatiné. Kadung-kadung sampun liwat pamupati titiang. Mangkin puniki antuk titiang nyadia jaga untuk puri lampah Ida Anak. Mangkin pah pamangginé. Titiang nunas ring Ratu ring sekala, titiang mamanggi nutur Ida Anak Ratu ring niskala, nunas ica ring para pamimpinan Cokor Déwa, mangda kicén karahayuan pamanggi titiang. Iya, sampun Ida. Sampun nama baos sampun Ida. Kadung titiang cara benar, kadung celeng titiang. Kan wénten manah titiang mabalik mangkin. Inggih, pemerajan Ratu mangkin. Cinayang mangkin panunas ican Ratu ring Masukkan sebelah kiri sudah ada yang namanya CCD. Cangkem, cangkem, cangkem. Artinya, cangkem-cangkem dogén itu begitu ada gosip yang akurat, mulutnya semakin maju. Maka yang nak bajang harus happy. Bang pesona, bang ada nak lirik, ada yang ini. Ada. Di sebelah sana sampun wénten nang ngiring titiang, swastiastu panjang titiang baju coklat. Tapi tidak apa-apa, céléng dalam ngiring niki. Niki boya céléng. Nénten wénten tios adalah bangkung subeng. Niki juga Pak Bojong Ingu tinggal anjir ya. Tinggal anak api. Niki nak wénten lemak. Niki wénten masih adané lemak mulus. Begitu, Pak. Pak, ada dia, jak menggebut, genjol-genjol. Dadong, tepuk tangan, dia sampai jauh, Pak. Bapak terus ke kori, Bapak terus ke kori, jadi kaki balik tukang gedang. Fokus, fokus, fokus. Karena mau selesai, fokus. Mumpung titiang mriki, mangkin saatnya tiang mengelumbar kebajangan karena tiang baru umur 20 tahun, ingin mencari laki-laki yang sedang kesepian. Nah, kita ke kene sebab ini baju selam bapaknya, ya. Kéngkén, Pak. Sekarang akan ngapa tumpuk, Pak, asalné mai. Kalau nepuk kéné ngelak ini. Mumpung mriki, tebang gendingan malu. Spesial untuk laki-laki yang sedang mencari jodoh. Ampun, Pak, ampun, Pak. Bumi kéné, bumi seken-seken, bumi seken-seken, niki Ratu Gedé sampun mligi niki. Bumi serem niki, bumi serem niki. Ampura niki, ampun meneng niki. Ampun cingak jit ya. Dados, kidik-kidik. Pokoknya mumpung tiang lajang, Pak Kadung dudak tiang ten napi. You love me, me love you. Call me please, baby. Oh, duh, tiang ten tahan, rasa nepuk nak kéné, kumis-kumis cara genderuwo kéné. Tapi, kebiah-kebiah ke marampén tiang. Eh, ini, ini, ampun. Aduh, aduh, ya, bohong, kita bohong, bohong. Jero mangku niki. Udah-udah sami pakaiané. Ané jani tiang buka lowongan, lowongan ngalih pasangan, ada minat ngaba surat lamaran, né bagus, né bocok, né duda masih dadi, di jaman né jani. Ada cara bangkung, bong-bong, gelebak, gelebut begitu. Nang kece, apa begitu? Lagi-lagi. Apa ya aja, dia yang penting. Ané jani ada ké anak eluh. Keloyong, keloyong. Bukan dikenal itu buang tahu ini. Keloyong, keloyong. Anak eluh. Tuh, tuh, bangsa dia cari mengetuk. Tuh, tuh. Keceng dong, oyong. Anak. Ulang, Bepok. Anak eluh. Enya aja kelar. Konyang pasti nagih bagian. Yén ada anak wani ngadu kriteria tiangé. Aduh, tak mungkin tak. Kepanas apa cara ini? Sing aneh ketuk bungut, eh. Anu pasti katrima sedap untuk dilarang. Sedap tak kenal telepon. Sedap untuk dilarang. Ingat tangga nomor telepon. Tepuk tangan, dumun. Jarak kono anak niki malah pulang sesek tambah ya. Ya untuk kali bajang niki. Ya benten-benten nak kali bajang. Aduh, swastiastu niki. Hidup bodoh niki deh. Asal tak kumis-kumis nyepang ya demen saja. Nika ibunya nih. Dan napi nggih, nika ibunya tiang mitra nih. Ada kedo, ada kedo, nak buka. Tahu apa? Tanya ya ke aku, aku ke lain. Ini kan karena abang, abang perang dunia. Ayo, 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 ayo. Kenapa kedo, permisi, nyosan dah bangko gimana? Nyosan hati ya. Bengkok, bengkok, jangan pang terpesona laki-laki niki. Dalam dia ngaji dia kuning ngantos ya kali dia bos. Kaget kali dia. Iseng tiang jani menuturan. Joget tiang jani badidi. Dadi punika manten. Ya sudah, kita panas rasa. Kalih kedua lama, kalih kena mandul. Dingeh nggih malih bos. Kéngkén, kéngkén aja tiang mriki sareng paman tiang. Kala teka nggih ya bensin tuh. Jeg kesiku nané. Oné gedé teka nggih teka pokok kesiku malih bos. Dados niki nggih. Kéngkén ja tiang. Kéngkén jeneng aja tiang. Kadi kecapin sastra, anu kabaos, suka tanpa wali duka. Yén rasa yang dini di kona maju, kadi rasa nyekala. Yén alih kuat kegentan kuwi, sing nyanang kuwi bakal raosang. Apa buin lantas ané madan kawirian? Kagungan puri bonang watu. Yén alih angsala sing ada utaman tekén alengka. Alah! Doi Agung kadéna ni madan jiwa. Doi Agung kadéna ni madan aja. Yén dini di kondang watu, kadi rasa binatang puriné luirang masluh. Kenehan tu kuat luirang puriné. Apa mawinan luih melah gumi kondang watuné? Réh Ida Sang Prabu niru tingkah Ida Sang Dasa Ida Sang Rahwana. Sabinan Ida utama ané madan kasukan ikanang ngelah. Magelar kabaos sakti, nelepan kabaos ané madan kawisésan. Sida nunggilan kabaos ané madan jasa aksara panca maka buta. Sida nunggilan kabaos akasa kalawan pertiwi, buana agung kalawan buana alit. Kabaos sakti sidiang ucap. Awinan tan pénah kadi pedang ora idanu kéngkén nyatih. Lah. Apa buin lantas? Iya, aku mati ngaprek linggih Ida Sang Nata. Ngaweweh-weweh di banyak. Tegerep sirep nak melihat kukul-dungkul apa mawinan. Réh Ki Agung tukang cirit-cirit becik dini di kondang watu. Kanti dauh ro gumi, sing ada wang jero nah di dapur puri. Réh kada putus sempang tangkil ke puri. Lah, pedang. Gumantiang Ida Ratu Dwagung. Mantenang sapamedal Palungguh Cokor Déwa. Gumanti dumilah. Tan péndah panes Ida Sang Hyang Baskara Dipati. Sané mula sida ngaonang puniki panes Ida Sang Hyang Mahawi. Nika ngawinang sida galang maganaran jagat duwé. Inggih, wah, sanget agung-agung menawi. Ada lantas gelah guminé di kondangan. Inggih. Sida banyak nemu di madan kemah di tuan. Sangkané nyén, kadén sangkan Subagin Agung. Wau, sampunang bes banget Palungguh Cokor Déwa nyumbung angkat di sikian titiang. Wénten banyak bakti sangkaning pamargin Palungguh Cokor Déwa. Wénten kabaos asih punia kelawaning bakti. Duaning Palungguh Cokor Déwa iwang awinang kadi mangkin ring pawayangan Palungguh Cokor Déwa nénten purun Ida I Panjak. Rum inggih. Dong yén moné Subagin Panjaké beneh aja. Ire pada, oke, dia banyak kapan dia lakukan. Yén baos Palungguh Cokor Déwa, kantos ring kapisin. Nénten purun mulihan ring kawéntenan Palungguh Cokor Déwa. Duaning patut Palungguh Cokor Déwa, kadi kecapin sastra kadi. Wenang Palungguh Cokor Déwa brahmantia, yén ten kadi punika, sinah katinggalan tupi banyak, napi malih ipun jagi pocang pura sanga. Oh, yén mono mirip Subagin Panjak, rasa suksma lah. Kéwala, lah mau paman sida kancil. Mau memang Palungguh Cokor Déwa, mesin sikian titiang. Nitih dong yén jemi. Sengedang wai. Pedang lemah. Remih gelah sida. Alih anak wani. Kang paman. Titiang nyamit matur ring Palungguh Cokor Déwa. Kadi rasa srima dina titiang matur. Napi mawinan kadi punika? Nénten wénten siki kalih sabinaning Ida Hyang sané patut. Sida sané. Menawi dianak dadi pacang tangkil. Nah, Ida anak tangkil. Ampun, Cina. Niki sampun ajin ya, nggih. Ada orang yang tahu, kéngkén rencana Marsha in the bell. Ih, dan begitu saya lagi bersuang pakai Ji. Tuh, nggak beringkat pakai rambut aja ya. Ada kéné-kéné manusia apa aja nih? Kemudian seperti perantangan iki bakal aja mriki. Duh, kenapa orang ya? Asal lihat ini, lihat ini. Kuning aja tulah tunggal iki. Persis aja jalan tulah tunggal. Ampun, agak jangan. Mai malu, mai. Dadi, maklum anak bajang. Pidan-pidan masih lama-lama. Wéh, yén muni sayang adi apa yang dewa, apa yang dewa? Tapi, Mas. Tenang. Pipis. Dia berkurang gelo, ada Agung Rano penganggo mengenai uangan. Sekarang Agung Rano, Mas, ingat, itu ada mulai kayaknya bajang-bajang lagi. Cek ati sakit timbul kami. Kéngkén sayang adi dengan panak. Ih, bang aé panak bajang ini. Sing sakit begitu kadang tunang nih. Bang kan sia-sia kerajaan tiangé. Aliang tiangé, bang ada ajak bungkuk lagi. Aji ngelah pianak besik ragan. Sayuwakti. Ngelah Julian pianak ngelah pianak. Atur Déwa. Kuda Déwa bermain apa? Besik. Satu. Telu. Telas. Boyong ni, boyong ni. Besik apa ni? Yang dia bola kan dia uang kemarin tadi. Ni, yang pesan, pesaja tadi dan boleh kali anak wani. Ini dah aji kan itu. Hei, diam ngomong. Oke, dia terus pakai ngaji kan aja yang ngomong. Nah, matur Déwa. Ini mirip Déwa. Mirip Déwa sing nawang. Ini lagi Ratu Bonang Watu ingkang liak lagi. Sayuwakti, yang terbodoh semangat saya, besok ini beri bisa dan apa sih dia, dia paling sakti, kok dia ganti di mau. Tapi yang ngomong si Arnek ini nih. Aji melang, aji gendeng. Iki modal gak sugih aji ya. Udah, oyong. Mesti nak lapor gendeng, aji saya, aji. Oyong. Oyong. Hei. Aji. Udah, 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 udah. Aji. Kéngkén, Ji, kita sama ada anak wani, Ji. Kalau Déwa matur, nyén tagih Déwa. Yén tagih, jelas ané paling dong. Ané bagus, ané sugih, dogén ané pécéng. Sehingga ané dogén kejegég yang. Yo, Déwa semuanya saya. Nggih. Sida kita kaya Déwa mengkena. Yén ngidang ané lebih raja, Ji. Pak Okan. Lagi tetep. Oh, ini. Yén kéto. Ini Pak Bangsa. Apa nih agenda ini? Napi sané katur antuk Adi Rama? Sampun kamanah antuk titiang saking ungkur. Ayah, manah. Oh, malih pidan titiang kapi malih metu. Sabinaning mangkin beliau paduka Cokor I Déwa. Main dia, Ji, main dia, Ji. Dak rasa nak sangka caklok ya, aduh. Yén dadi belah, uling di rambut ke batis masih dapat teman saya. Benar sekali. Itu, kan kita uling gedor sampai ke batis, kan bisi ke mata. Kanti atur Palungguh Cokor Déwa. Titiang sampun mamanahin, tetakon Palungguh Cokor Déwa, Ida Déwa Agung Putra saking Putra Sari. Déwa Agung Putra? Inggih. Pasekan betul saja itu. Tuan Muda Sari nénten kekuasa, sangkaning mulalah panjenengan, sida kekuasa. Sida jenengmu, tapi besik Muda Sari nénten. Nénten main itu, oh, adik saya. Lalu, sayang, ada aneh. Ensé masalah panak ukut kebikas. Oh, saking pelangkiran titiang, jadi patung ring Palungguh Cokor I Déwa. Sakancan isin pelangkiran. Inggih. Kain-kain pikul kata kono. Tapi Oh, yén titiang mabrék ka bos dulu. Mabrék masih kain pikul. Aneh, Ceng. Saking dulu. Sang Déwa, jagi daging ring titiang guna-guna. Lagi sing guna-guna. Iya. Boleh rambut malu apa to, Paman? Bung, saking rambut jagi daging titiang, kabaos jaran buyah. Jaran buyah. Ring panyingakang penuh Cokor Déwa, ritatkala macecingak, nggih. Daging titiang kabaos Rangsung Sari. Rangsung Sari. Nggih. Ring ungasan penuh Cokor Déwa. Ring ungasan? Kabaos upas manggar. Wih. Nggih, napa, Paman? Yén bibih yén kening, kabaos tungtung tamanis. Apa kabaosan? Sahanan nak muani ngajak Déwa ngraos. Kangin raos Déwa kaok, sida yén nonton. Tungtung tangis adané. Nah. Ada nak tungtung sahur, ada. Oh, yén ring lidah samar sari. Ring lidah? Inggih. Ring kahyangan panuh Cokor Déwa. Kahyangan? Daging titiang ring puspa. Rauh kekamen puniki kampuh sami rauh kasinah. Kekamen-kamen misi? Inggih. Kabaos guna berat, guna bulat. Lengkap, iki lengkap. Ring gelang panuh Cokor Déwa rauh kacokor. Hah? Kadaging titiang naga sekawit. Naga sekawit. Inggih. Kekamen naga makawit, penyaran. Oh, ilingang pikayun panuh Cokor Déwa. Titiang jagi ngaturin daging panuh Cokor Déwa. Kemana, Ci? Kemana, Ci? Oh, siap-siap, oh, siap-siap. Irika wénten wénten payu sakti. Wah, wajah bekas kudu. Wénten iya. Betul, betul. Ganjil, ganjil. Kalau siap ayan, pokoknya. Kéngkén apa kena guna tung, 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 sahur ke kéné pada kéné. Oh, kadaging titiang pangénter guna-guna. Kéngkén apa? Mangda bukti mangkin sapasira sané katur antuk titiang. Oh. Ilingang ring ajnana mangkin. Kabaos Aduna Cakra mangkin mangda penuh Cokor Déwa nyulah. Pokokné tepuk, tepuk. Irika. Wantian liwat mangkin. Napi sunah sampun kasudiani. Peteng bumi lagi. Nah, wau tengah nyusup nika. Tiga bumi ini. Nah, oh, nyusup sampun guna-guna. Ini, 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 ini. Déwa. Hei. Ngéné, ngéné, ngéné. Nah. Adin Déwa ini cuma budok. Lama. Bos keras. Ngéné, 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 ngéné. Bos keras di situ. Ngéné, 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 ngéné. Tidak, Bang. Udah, biar Bang itu. Tadi kita kalau kelengong-kelengong, udah begini lagi belum. Sudah buat apa, Bu? Aduh, pada kuning dong. Kok langsung cerah bumi ya? Ini yang kabeh mati. Parah tidak ada, ya. Wong sida Déwa Mandala. Boleh habis dulu. Nah. Suryaning panuh Cokor Déwa. Apa tadi? Adi gila nak kuping di sini kuku. Oh. Suud kéto nang gunting kukuan nih. Suud kurang tunggu apa kelima nih. Koné merasuk, koné merasuk, koné merasuk. Anjing sangat. Akraé bayu tetep dapat ini. Sampun cingak panuh Cokor Déwa. ngomong. Aji, memang Aji sayang, itulah target yang akan kuculuk-culuk jantung Bapak. Jalan terus, Mama. Baik, kita, kita. Iya, mau jalan, ya, berangkat. Ayo, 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 Bapak. Jalan, jalan. Kompak, ayo, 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 ayo. Kita harus kompak, Besti. Kompak tuh. Ini, tapi tuh. Harus ini, jangan jadi. Lagu ini tim. Tim adalah Besti. Besti adalah teman. Maju, tangan satu. Satu, dua, tiga. Hop, hop. Ya. Yang mau cerita ini ke di mana? Rasane banyu. Tumben jani cang ngrasana kene iki nek kuala putra. Yen ade dadi anak ningal itu apa bagugan. Jeng sayu kawayang itu, jeng rawang itu, can konon. Kengken cara bumi sembarang bunga, ambil. Lawan Pak Yang, ini baru. Eh, bumi beli. Kita kalau lega, jangan tapi nilai dua, yen bumi hijau, kaya tukang itu. Aduh, terperah. Kalau di kuat, benar sing itu, itu. Oh, jangan ngiring orang tuaku. Tuaku. Iya, para kepaluan sekolah. Iya, para kepaluan sekolah. Halo. Ayo. Ulih limang dina, ulih pidan kadéni. Ngajak-ngajak anak déwa setah merawan-merawan. Pokokné Bapak Haji sing perlu tunik, ya langsung ngejualan. Sampunan, sampunan. Jiwa raga tresnan ini, kantos penekaran ini wadah. Aduh. Ya, tuh. Iki nasihat di mana ya, ya? Di bucu ditu ya, di bucu ditu ya. Langsung, ya, ya, ya. Hei. Ya. Suargan apa ada? Dari. Video dari Milo Kamu Jalan Mana? Iya, kan dari. Dong, nih, dari. Ini sebenarnya cocok, awan kumpul, oh, cocok. Eh, eh, ngoyong, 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 ngoyong. Tidak merusak jadi orang, kéngkén pegawai kita aja, nah. Ngoyong ci cupate. Tapi cupate mulia ci milu merusak-rusak. Eh, Beci. Dah milu. Bang, yang dulu sampai gini-gini. Bang, anu gede-gede. Sareng kayun déwa. Sampunang jagi kadung. Tadi rasa, yani déwa jagi ngayunang jiwa. Permanang di ruang. Tapi, tapi kéngkén ya, Bu. Lagi, ada belum? Berpacaran kan bebas. Langsung ke gedung, terus ke gedung, Pustaka mau tamu datang. Ada marah ada gitu-gitu. Bang, menghalang cinta dia nih. Ayo, apa kata pokok mereka udah ini. Tenang, dua ribu ribu. Mau campur, jangan dulu. Sama gini nih. Sampunang jumah satu sekali baos beli wau. Kadi rasa jiwa permanan beli wantah dewa sang. Ya, sampun ada paling. Ye, abdénang gelah, apa abdané ilang, madan jiwa kamu kan? Abdénang gelah, abdénang gelah. Eh, eh, bedék kamu ini, bedék kamu ini. Bedék, ambil, bungut tidak basah, bedék. Janganlah memaksakan cinta. Kalau kau memaksakan cinta yang tidak kau miliki, beginilah bungut akan stroke. berarti mekar buana. Pasang nyancan gedeng-gedengan duit. Wow. Tangan. Bang ini mara semangat luar biasa. Dija pang ngalih liang cara ngalih sempet. Aduh, uling semangat. Pakai tangan. WC sing tawang ini. Oh. Ewah uli gunung mai. Balik, nepukin WC cedok sing isi. Balik, leng ngalih WC. Pak, matakon, "Dija WC?" "Ah, ini sing ada WC, Gus. Cuma ada toilet." Masuk ngalih toilet, macelep ke toilet, ternyata cedok misi yéh sing ada. Balik kerani kéngkén di dalam pipi kobra. Aduh, sebenarnya tiang nak pusing nih. Ané makada pusing lah, kurenan abesik. Cekek. Kukuh, sanget. Agak batang bedik. Kéné pragat mapayas tuén. Semengan mara bangun sing jama suki malu, nyemak bubur. Wéh, dak, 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 nyemak iji, seret, baru balik ke WC masuki. Amat solék kurenan tiangé to. Nyemak sangur, wéh, bobot sangurné, lain ketebo. Apa maman kucit? Akedék nih kucité. Orang dekat di kandangnya melihat orang, sing dicekek orang, bagus orang. Aduh, nih, boh. Nah, modél-modél cara zaman tadi, orang dekat ini pada pengumuman. Élingang! Buang sampah sembarangan. Ini bukan sampah di ini nih. Kena kau ngapain nih? Sing dadi bukan sampah ini. Suksma, Bu. Ini mah cantik, Ibu. Satu pantun buat Ibu. Kupu-kupu terbang melayang-layang. I love you, sayang. Aduh, telah nyama besi ning kamera. Eh, sampai sini kan. Kemudian kira-kira mampu. Ya kan? Wah. Eh, perasaan riun gini, semangat. Woi, semangat. Aduh, gelem-gelem. Komen nepukin bangké mah ini. Ini sira sané wikan bisa ngeliat. Iki wah. Tumbén jani nepukin céléng bisa ngomong. Dija ada céléng? Céléng sakti to. Ada céléng bisa ngomong nih. Cang tekor céléng ya. Cang sing bani tekor céléng. Cang tekor céléng ya. Cang tekor aja céléng. Cang tekor céléng sing bani lah. Dija ada céléng? Adi mak-makan céléng nih. Bungut céléng, céléng. Ini lagi céléng. Ini di kalangan ada céléng. Bungut apa ada céléng? Ini lagi céléng. Jangan orang si céléng. Ini membotongannya cara céléng ini. Wéh, bungut sih ada céléng, céléng to. Éling. Nak biasané nak ngejang sonjit, duri né kan malu ngejang sonjit. Wah, ini sujénan nih. Cang sujénan duduk, sujénan di basang. Wah. Bungut. Iya. Nang jit. Iya. Ini mana? Foto bicara céléng. Makanya ci sing ngelah otak. Ini sing ngelah otak. Ci sing ngelah otak. Otak apa? Untuk dibayar apa sepak otang. Otang apa nih? Kadong ci bisa ngeliat. Bungut ci. Sekan. Iya nih nggak harga gitu. Di marga-marga nih. Oh. Makanya cang perlu artinya menyuluhi lo. Maksud ci? Kan intit cang kena é. Oh. Intit cang kena é. Oh. Di sandikala é. Sandikala. Sandikala. Oh. Tepuk cang dadong ci. Tepuk ci dadong cang. Lipat-lipat ini, lipat-lipat. Lipat-lipat dadong cang. Oh. Udah dadong cang itu. Tepuk cang dadong ci. Oh. Ada alu. Ada alu. Ngamah bangkén siapa? Gendong cang. Sakti. Hei, dadong cangé nak capcay diangkat. Nasi sesai diangkat. Ayam goreng deh. Ngecek. Bangkén dongkang, mahal dadong cangé, demen lengah. Nah, lu. Makanya ci mikir ngomong, berpikir malu. Maksudnya? Dadong ci mula ngamah nasi. Oh. Capcay, mie guling, mengenap yang ci. Begitu udah orang ci ngamah bangkén dongkang. Ane orang ngamah bangkén dongkang aja. Ci, dadong ci ini sakti bisa ngeliat. Oh. Alu. Alu. Bangkén siap. Bangkén siap. Bangkén dongkang ngamah. Ada tepuk ci alu ngamah capcay. Wah. Inilah contoh manusia besar kepala, pikirannya lemah. Maksud ci? Jangan orang ya alu ngamah bangkén dongkang, bangkén siap ke ama sing orang dadong ci nak dadong caci tepuk cang. Oke. Ini nyangkit ci, ini nyangkit cang. Ini nyangkit jeneng ci. Cang bisa gitu. Oh, ci bisa gitu. Apa bisa? Saya cang mau takon ci. Apa takon ci? Bungut nih nah. Ci bisa ngomong bungut nih. Wih, bungut? Oh, bungut apa sih bungut ini? Ya jelas bungut bawah dong. Iya. Man. Bungut pohon. Nepukin pohon, mau gigi. Sing ngadep. Wuh. Wuh, wuh. Nah, yang luak apa, Ci? Nah. Nu soal bungutnya. Nah, bungut apa ya, Ceng? Apa sing mau bungut tapi mau gigi? Wah. Udah ada umroh. Kenyang bungut mau gigi. Hah? Jadi bungut apa? Oh, nyang bungut mau gigi. Hah? Awan, Ci. Apa? Regaji. Kan nepukin bungut regaji, Ci. Berpikirlah selogika. Ngapain bungutnya? Bungut. Oh, terus bungut. Pokoknya ini bungut kene. Bungut. Apa ci ngamah lenggak, isi ngamah lenggak. Jatuh, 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 pasti jatuh. Nih, man, gunting. Gunting? Oh. Wow. Nah, lu soal bungut nih. Hah? Apa di ngamah lenggak? Isi ngamah lenggak. Gunting. Boleh, jatuh, boleh. Hah? Sepi. Ya ulang ngono ke cang bisa. Oh, nah, bungut nih. Nah, apa di ngamah lenggak? Nah. Isi ngamah lenggak. Leh. Sepi. Leh. Man. Leh. Kenapa? Leh. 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 Oden kan nyawa apa pelih, anjing? Oh, nak pelih, sing jawab lo. Tahu lagi? Apa? Pengecepang kuku. Bener bungut nih. Nah. Apa di ngamah lenggak? Ah. Isi ngamah lenggak. Leh. Ijo ada nak unduk ngamah enggak. Sing ngamah enggak. Speed hook. Speed hook, bungut sih. Speed hook. Apa? Ya, petawang speed hook lah, anggon nang aman, eh. Tadi tuh. Bungut sih, eh. Eh, kan bungut, eh. Hook. Wah, awak kalah, mau kedah orang ciu. Bungut kayak orang canguk, ciu. Kan bahasa aja tuh, sakal mah yang bau hook, kuda, nak di lunggu, nganggo. Eh, hidup kadang jadi bang hidup, bang lah cita-cita. cita-cita cié? Wéh, cita-cita cié apa nih? Hah? Dadi kloset. Dadi kloset? Oh. Sekan. Kéngkén kloset? Coba yang kloset ini. Di kamar mandi. Di kamar mandi? Di WC. Kelas ibu-ibu ini ke WC. Kelas ibu-ibu. Kéngkén ya? Aduh, saya mau ke kamar mandi deh. Jalan. Buka kamar, sret, set, set. Nongol ya. Eh, bungut kloset, eh. Kéngkén, kéngkén bungut? Ya. Tolong. Bungut sih. Oh, enaknya bajang-bajang lantas ke kamar mandi. Ini ané dadong-dadong dah. Ya, ijo WC né. Yé, WC makunci sing misi cedok. Tuh, nah hidup. Oh, hidup itu mulai. Oh. Wah. Ini. Ini apa bungut sih ini? Ini sing dingeh oto ini. Apa kedingeh? Tapi ada orang-orang. Iya. Bungut siwak nunggalin. Bungut dalem kéngkén maksud sih. Pemuda raga mamarekan ini di Pekan Wana. Iya. Ci sing nawang. Sing dia sing apa nih? Ida Dwagung. Iya. Ida Dwagung nyilih pipis. Nyilih pipis. Sing bayah-bayah ho. Hah? Ini besik nih. Begitu? Ini besik. Oh. Ini besik. Oke. Tapi ci sing orang-orang. Sekali. Oh. Ida Dwagung misi ngelah belingan. Masa? Hei, hei, hei. Yén orang ngelah belingan. Yén orang ngelah belingan. Ah. Yén orang ngelah pipis. Ya, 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 ya. Ah. Yén orang ngelah pipis. Ih, si kejadian ini. Baik, baik. Lain dengan sedang ditoleh di mata, dia orang ngelah belingan. Aku, ih, kenapa? Aku ngelah belingan. Tadi dia mulai ngakuin. Wah. Aku bener, eh? Weh, tadi dia orang di bener. Dia orang ngelah belingan. Weh, aku bener. Dia ngelah belingan. Ibu, ibu beling, dia beling, gitu. Weh, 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 weh. Si bungut, si belingnya bungut, si beling. Dan aku nikah ngelah belingan. Oh. Eh, di godek. Oh, di godek orang? Iya. Iya, betul, no. Uji orang itu. Iya. Iya, betul, betul. Belingan hotel ki deh. Dua komputer, ini pes lah belingan. Gelah orang ini datang gelah belingan. Iya. Hei, ini. Ya. Ingat, nah. Iya. Dia nulian bungut bisa hidup, dia nulian bungut bisa mati. Iya, saya yakin. Pembekas dia ni. Iya. Gelah memang apa gelah jadi raja. Iya, aku jadi raja. Gelah jadi raja. Pokoknya aku raja yang sengkek. Ih. Aku rezeki ni. Oh, rezeki ni kau. Hah? Oh, beda. Pancing bocor. Iya. Rek-rek wibawa gelah ini dari raja. Oh, beda. Kemudian bungut yang mobil. Iya, ya. Sungket ni jadi latihan ya, kemudian. Ya. Iya. Nanti belah ni mobilnya. Wah. Ini kalau mau lebihan daya, kena kuman daya, ni. Nah, tuh, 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 ya, udah, udah, udah. Baru, baru, baru. Baru, baru, baru. Ada, ada, Bu. Apa? Eh, beli ngapa bungut nih? Makanya ada pepatah mengatakan, mulutmu adalah harimaumu. Mati jadi ini, ini jauh bengkak ini. Wah, yang ini bengkak, otomatis sekarang pasti orang aja ada dani ini. Nah, lah ini. Hidup harus swadaya. Dadi orang-orang. Awas orang-orang. Woi, itu bukan tuh. Tuh. Ini. Héi, ini kuku asan ini bisa itu buka. Ini berubah, Godel. Dia yang buka deh. Wah, ini, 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 ini. Ini, ini, ini. Jadi. Wah, wah. Ah, kedua ada itu. Kedua. Mana? Ah, sakit perasaan dia itu. Wah. Wah, semua aja ngintip. Saya tahu aja. Kan tepuk tiang ada pitah keber-keber gitu. Pitah apa, pitah apa? Pasti gitu, pitah. Itu dong. Kan ngintip tiang kan. Cuma. Wah, tadi hilang tuh. Wah. Wah, atmané Godel malah dikalawan. Yén kéné, mula demokrat lebihan gaya untuk. Yang ini undang-undangannya. Nah, di mana? Eh, di mana nih Godel kawannya? Apa? Tipat. Nah. Ini siap. Ini siap. Nih. Apa ini siap? Pokoknya jak misi nasiap. Oh, kasal bang tipat, kasal bang besiap. Kalau kan dia kan kesal. Kesal. Itu di rumah dia. Iya, pokoknya cek demak besiap. Nah, besiap. Nah. Ini. Apa? Nah. Ada gelah pindah sih. Tak gelah, Rajo. Ah. Eh. Sorry dong. Nah. Nah. Ada di. Umat. Apa, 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 apa? Untung kelintip, yén sing ngintip, sing bakat dayané lanying. Raga mawalunan di perantenan. Dén apa ingkang petang lanying. Tuh, begitu. Wéh. Halo. Sing perlu kudang badé ngalihi godel. Mau main. Asal bodo demane ngajak. Ah. Oh. Bobo kan teko. Eh. Eh, eh. Eh, godel luar biasa. Yang lain gimana? Ini mungkin begitu bisa ngilang. Sakit rasanya. Ya. Kéngkén. Seduh di Mestio. Seduh uling ini jangan ya. Ilmu berat, sing makan-makan. Tapi yang semangat itu sing makan. Ini semangat sing makan, Cang. Seduh kan? Eh, wih, tipat ya. Tipat, tipat. Tipat tuh nih. Tipat gedé. Aku udah nggak tipat nih. Abu dah. Abu dah. Ya, ada pasir di Abu dah, Abang. Ah. Ya, Dan. Ya, Dan. Ngapa-ngapa. Kang berapa tipat? Malah kak besik. Kang dua. Si dua ngapa? Eh, jangan, Dan. Nah. Ia nak nomor dua ya. Oh, dua. Nah, kita kan di sini aja ngadung. Ulung, ulung. Jangan. Berarti sing lengkap ya, caranya. Ayo, ayo. Atos, atos. Bungut atos. Ini ci keselak nih, keselak, ci keselak. Atos. Oh, atos. Ayo, itu. Gelah, banci sama cebek. Itu. Yén I Godél ngaba tipat, pasti sing ngaba daar. Oh, saya lihat tadi suka-suka. Ah, patut. Sing isi daar itu sing cibé itu. Ya, siap ya. Coba sih. Yuk, siap. Apa tuh, Nying? Siap. Wih, Joni. Enggak nih. Oh, enggak nih, apa nih? Kita teman ke bolone. Jangan banget. Tadi tawa. Mancing sang yang ketekok. Bocah. Maaf nih, Dén. Pagi yo. Ini, Ji. Ya. Ci nemu brengsek, Ci. Mana ide? Lah, silap, silap, Ci, bangga. Aduh, kalian. Gelah, banci lah, mama, mama, sini ya. Kana gelah ning amah. Gelah ning amah. Hei, ya. Hei, kita tadi mau gelah-gelah nih. Kita mau gelah-gelah. Dwagung nih. Dwagung. Sing gawan ci dwagung lah. Gelah nak dwagung sih. Dibungut ci. Ya. Mas, selata, selata. Dan ya. Si tukangnya bajingan ya. Tulang, tulang. Selekak membungut ci. Sini makan. Ya. Tapi cing boleh belah, bibi pasti dingeh tu gelah ngomong aja ci. Ci pasti ngintip, Ci, yo. Intip ci gelah ngomong aja ni. Ya jelas lah intip. Yén sing intip, yang kantun polih ayam paha goréng mapanggang gigis. Bungut sih. Cicing ayam mama nih. Hei. Ya, tapi. Jangan malu. Ya, ya, ya. Ini bisa, apa, apa? Ini apa itu, kan? Terus yang apa? Mangkin Palungguh Ratu. Nah. Onang-onang itu. Boleh mangkin. Pamekas. Gelah ini yang bertawa aku bilang. Gelah putra ini ada. Ini Sayuwati. Oh. Demen gelah apa? Matajan. Matajan. Ibur. Ibur. Lali. Lali. Dikebat sing lali. Ija lali. Mangkin wénten. Iya. Tajan mangkin. Apa tajan? Iya, di arena. Oh, arena. Hah? Ada tajan ini, Ning? Ada tajan. Siapa, Pak? Bibi gelah yang menantu cayu dan gelah siap. Oh, ampun beres itu tuh. Oh, kurang sih. Masalahnya ampun beres. Gimana? Kurang ini. Kenapa? Makan, makan kocor lah. Makan kocor. Nah. Jadi, itu, aduh. Oh, pecah. Ya, oh, ini kau paksa liu-liu nih. Oh, tuh, liu. Iya. Ini menang dari miliarder. Ying, ya. Ini mau tawang siap kancingin beli lah, oh. Woi, kancingan. Kancingan. Siapkan lagi 5 juta. Wah, 5 juta. Wah, 5 juta. Harus medeng jadi. Iya, jadi. Harus. Oh, kayak madu. Kayak madu, iya kan? Tawang, ini dia mau siap. Ini wayah udah siap ini. Pasti wayah. Ikut ini kan becak kenyir ini. Ikut ini. Lang, lang, dulu siapin, lang, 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 lang. Tes, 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 jalan. Coba lihat deh. Dah. Adi nunduk. Jebor iki dadi ngobrol iki. Nah, bapan tiangé orang tiang nyelap siap tadi bébék, nah, bébék, bébék, bébék. Oh, niki, niki ya. Nah, temu aku. Iki. Wih, ikut ini kan melek. Ikut lagi melek ini. Wih, sekan nih, sekan nih. Iki ayam itu. Héi, to palianan panak cié buat ci mai. Sing ada bini lén kéné palian panak cié. Niki mah ayam katos niki. Kénten katos. Nah, sing kéto sing kalah kan siap cai. Apa siap sih? Apa? Nah, ngalih. Aduh. Bangsakan tiga pelayan-pelayan ini. Tiga ini tiga banyak turun. Hah? Uang siapa yang ini seliur-liurnya pada ngedohin? Kamu aja siap. Wih, sing jelema jago bukan gua, sing jelema sing lakemah ki. Ini masih mau bulu tinggal goreng itu. Muci nama. Leh, nyelapang siap. Aduh. Siap lah, coba. Pasti muncul gerakan tajam. Pipis lah, pipis lah, pipis lah, ini pipis cai bang lah kamu. Wah, apa lu? Apa mengenai lu pipis? Lu. Gua mau bunga pipis. Mau bunga? Ada yang gedeanan lu, eh? Oh, udah gedeanan? Ini dong. Oh, pipis paling gede, Bang. Apa tuh? Cing, apa telanjang itu? Cing, main-main tuh. Hei, yang ketajan apa bisnis gede ini zaman susu. Oh, mewah, mewah, mewah. Bos gede nih, Kak. Paling mana kamu ada ini anak gede. Pangalung, pangalung gitu. Ini tuh. Waduh, bos gede. Asli ya. Bebas cenik ada ini. Masa bos cenik? Bos gede sing kanggo, bos cenik sing kanggo. Bukan ini dia yang bunyi beda kanggo. Makin. Gelah bemani yang menang. Pokokné menang gelah sugih. Siapa lagi sih? Oh, gitu. Oh. Oke kan? Cek. Siapa lagi sih? Umat ya, apa dulu? Umat di mana jauh tuh? Iya. Apa rame? Wah, rame tengok, mungkin. Gelah bemani ganti, ganti, rame ganti. Oh, ganti. Ganti. Oh, ganti umat ya. Kodok manggo nih, kodok manggo. Pokoknya ganti rame, nya penting dia nih. Oh, ganti, tapi, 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 tapi. Somi. Wah, Somi. Somi mau banding gitu loh. Sekarang, Jodel, apa kata kita gelah menang? Yang. Oh. WC itu. WC belahin siapa deh bola nih? Oh, ada yang ini? Oh. Atau? Ganti. Apa ganti jadi mukir bias melelo. Ganti, ganti, ganti. Bukan gini kok. Oh. Tapi ya kan? Ganti, ganti. Tapi ya kan? Aku. Bangsa palang. Nah, ini, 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 ini. Jangan ini kelas B. Ganti karpet ini. Ganti. Ganti, ganti, ganti. Ganti, ganti, ganti. Oh, ganti. Oh. Warna apa ini? Prado dia ini. Oh, Prado. Oh. Hei. Palang. Ini marah raja yang kuat, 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 ganti. Ganti. Pokoknya niki satu niki sami ganti. Ganti. Bodoh, Mon. Bodoh. Bodoh. Hah? Bodoh itu ada apa ini tadi ini ganti? Apa ini ganti? Ganti baju nih. Baju nih. Baju. Weh, pokoknya mau ganti. Ganti. Tapi. Di rumahku ganti. Tapi mau. Jas. Mau jas. Jas. Banyak sekali memang. Ada loloh, ganti, onya. Ganti. Tuh, mau baju. Wah. Adi dong mau baju. Mun pangaluhan deh. Sudah malam. Tidak main-main. Cukup. Mangkin? Jani masih bocor gelang ketua ya. Tajam gede. Iya. Masih kuangan. Nah, jadi. Baru mau masih bocor. Ya. Tangkil lagi Dinas sugih ini. Iya, pokoknya aman sing iki dinas sertifikat lagi. Iya. Oke kan? Oh. Ini yang setuju. Ya. Ini enggak. Oke kan? Ayo. dadi ratu. Dadi. Ya, ajeng gelah. Ajeng gelah. Dadi putra né melah. Pak, kan ampun. Nyi. Agung. Ya, awas, awas. Kalah buat ajeng, kelas Cina. Makin tak Cina. Ai. Cina. Iya, kan ngajak Cina sertifikat. Eh, sertifikat berapa ya? Sertifikat ya. Wah. Oh, masih déwa. Agus Tato ulur indria. Nunas jinah bakal anggon matajeng. Yén amoné kadi rasa sakit kayu batu. Sungkan, sungkan. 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 Sungkan apa itu? Sungkan apa ya, Ji, Ji? Dados nembé Aji mau danu sakadi sapunika ring titiang. Niki pamekas. Sungkan Aji sing ada lén. Yén Aji sing maboyong kaping. Aduh, begini. Ayo, ayo, udah ada jendela ya. Waduh, makin. Ini, mesti ninggalin. Wah, ini jendela. Ingat ini. Loh. Lah, sampun api niki, Aji? Menang, menang, dia menang. Ampun, kerja-kerja, ya. Nah, kita bawa bisi pakai aja. Tuh. Baru enda tuh. Tapi aneh. Simoh, simoh, simoh. Simoh. Oh, simoh. Simoh. Simoh, simoh. Adi nasang kecil. Adi itu si Oyong. Wah. Kakak ini. Itu si Glenn itu. Nah, iya. Hei, simoh apa ngomong gini aja dia? Datang tuh. Lah. Datang kan. Ija ci mani mak simoh. Hei. Nunas wangsa pada di merajan, merajan tunas di bawah wangsa pada. Bisa tunasan iki. Mancekan aja gelah, kenapa nunduk kan jadi? Ngadak saro rasa aja gelah. Enu. Yé. Pancing yang bos kebus aja gelah, bos kebus. Iki tuh. Tapi. Hei. Ya, tuh. Apa coba ini apa? Ini gas tuh ada, ini gas tuh mati. Ini mati. Ini perandalan tuh. Bungut ini perandalan ini mah. Yi. Nah, sapunapi yukti niki, Aji, Yi? Lurus kaya titiang wacana mangda titiang atas bumi. Ané mawi niki sakit kayun Ajiné buka jani sing ada. Apa ingat Aji? Dasar juragan kita. Yén apa kata? Nuduh ragan Ajiné. Niki pamekas. Déwa ngelah muah walu. Madan Diah Wulandari. Dong titiang puniki ngelah muah walu. Nah. Ing, ngangkat Ratu Dwagung, ping duwé dumun. Mapan Aji duwung ngambil rabi. Kéwala kéné. Lho, nyén Déwa salah tampi. Mapan Mapan disubané tetep aji. Duang asa tibané malu. Adané wicara buka kéto, sing ada ler tuah sangkané ipun déwané. Wah. Ipun gelah ternyata sek rén gawan ci. Ngaé wicara dini di puri. Oh. Ipun gelah, apa, ngelarang madan wiwéka. Iya, Ci. Yadiastun ipun titiang nglarang winaya sané jelék, mangda nénten titiang dados sokané, dan sida titiang naur, sané mangkin titiang jaga pacang naur kajelékan ipun titiang. Sampun, nah, sakéné panawan. Dadiné ipun ida beli artiné. Tulung aji kelawan Ida Déwané. Bayang-bayang aji, tulung awénang. Nah, yang jani sing sida aji. Katané sapen. Yén sing sesida aji, penuh kelawan Ida Déwané. Masih suba aji pecah. Apa kuangan aji? Nggih, Ji. Ampun semuanya. Minab mok titiang sané mingkit ring dija wénten. Titiang jaga pacang ngluluh, titiang jaga pacang ngluluh, minab wénten ring gunung, minab wénten ring segara, bagian titiang ngluluh. Saling ké aji lakar nawang dija dadi mok aji mok. Kadi rasa gatrané kaya jani. Wah. Ini darah ini. Mangkin dumun. Yén kénten wénten cihna napi ten nika ten. Mangda becik kan. Patut sakadi atur parekan titiang. Minab wénten cihna ciri mok titiang. Mangda becik atur titiang nyantenang. Ada ané cening. Ada ané kesenguh, kesa kencana. Mok, mok I Déwané, ada mentik mok mas telung kaki. Bin pidan ja I Déwa nepuk anak lu. Mok mas telung kaki, terus mok. Mendingan ci. Mok mas. Mendingan ci. Mok mas. Mok mas, telung kaki, telung kaki. Lu mok mas. Malih wénten. Ciri, malih. Ciriné tiosan. Ada, ada. Pewayangan Gusti Cai. Oh, itu wénten putih. Ada, ada. Ada, ada, itu sampai ke peramenan. Oh, kita, cek, cek, apa? Ya, kita becik atuh. Malu, bener. Ya, wénten putih, itu. Sinah jegég muklah. Itu. Kau, né, wéh, wéh, jegég muklah. Baru buang barat sih, baru buang barat. Oké, udah. Wih. Ini. Ampun, Pak. Jago mambrol. Mangda nénten sasét raris titiang atau sing mbok titiang teka tulung, terus aji mlinggih. Nggih. Aji nunas ica iki ring puri, banggiang titiang jaga pacang ngalih mbok titiang. Berereh mbok titiang. Ayo, ayo, ayo. Cai, mari ngelawan orang. Nggih. Terus aji mlinggih. Banggiang titiang ngiring anak ayana. Lah, sing iki. Mangkin kan ampun wénten nika, nggih. Ampun wénten cihna rambut mas, telung kaki, nggih. Oh, suba ada. Ah, pokoké ampun wénten. Sara cai, sara cai, dija mirip kok gelah moyong. Yén anu pasti pernah kak alas. Wah, asa biban, suba ni kucingan kok bajang kok, wah. Ke alas urungnya. Adi ke alas sing ada bajang-bajang di alas. Dija ada ramé, pasti itu bagian di peken. Apa nak bajang? Sini demen ke ramé. Di peken. Di toko-toko dulu. Iya. Ini kan daerah itu. Masih, masih. Iya, ini lagi, lagi. Lagi. Terus. Bina ngeling. Nak magending, nak ikat. Ah, adi nak magending, gimana mereka? Yén sing pelih baturan aku. Munyi betul kuling wong. Makin sampun api, kopi kayun, penuh cokor, racun. Dua galon sempet tahu. Yén angsa batu patut gandungan. Yén masih raksasa, cakep cak séto. Bungut si séto. Cara waduh mungkin nyaman sih mula. Wah, ya, kayak tiang mriko, lah, betul, enak, wah, ya, yo, masih ada. Awas. Bangun nyaman. Wah, mau beki jelas, mau beki jelas. Ika banyak, ika banyak. Kéngkén ika banyak. Ika banyak. Apa modal gitu? Perang. Dulu dengan kelarang gitu. Cilok tiang kelarang. Beki sedang bikin nulungan apa kami sih semua nih. Apa semua nih? Kok tahu kita kena minum gue no, tahu semua. Aduh, yang itu bukan tempat kan? Apa tempat aku yang Jangan dong. Ilmu nyandra, nyandra. Iya. Iya, namun itu dalem, bukan kata stroke. Benten Gusti Ayu tidak ada. Benten, benten. Kunci jadi ulung ya. Iya. Ini itu bicara rasa. Oh, benar gitu. Rasa. Apa benar? Nyaman selalu. Apa ya kan? Rasa. Kamu ganteng. Jadi ini masih gini-gini. Walau perlu, walau. Ya, sini, sini. Awas, awas, awas. Lagi satu, mana lagi satu? Ayo, ayo. Yang merunyuk ya. Kemudian orang temu. Ya, mau ke dalam nak berhenti nih. Udah lidah mirip ke Singapura dan sing ngajeng-ngajeng. Tenang, gua nak beno pangle kau. Ci sing nawang. Dalam nih gua marah lah. Pengen nurang. Iya, iya, udah berpengaruh. Nurang temu dong. Bulan sing ngajeng-ngajeng. Bulan sih. Bulan. Asing mau gerak-gerak ini, ini, ini. Eh, ada kok, ada kok, biar lengan. Apa lah? Paling 3 bulan yang sampun. Saking 3 bulan. Nggih. Ah, cepok sampun aku. Semangat ukir. Tengah betul-betul. Oh. Bisa, Mas. Jero, jero anak lanang. Wantah suksma aturang titiang. Duaning jeroné sampun ledang mapitulung ring sikian titiang. Ayo wangi. Dadosné, duaning sampun ledang nulungan. Tiang aturang kasuksma. Apa nih, oh? Suksma. Dong, ya. Minta dikasih sama nenek. Ngirim ulian sedek, nah. Makasih, Abah. Ya, Abah. Makasih. Oh, ini wantah sedotan titiang dados manusia. Wong kelarang kemawon. Dados jeroné wénten ling telanging gumi. Sareng kalih. Nawang titiang jero anak lanang. Inggih kawéntenan titiang ring tengahing goa. Titiang wantah kapandung olih Ida Dawuh. Oh, jenengan. Inggih. Rada kutuk nawang. Kapandung ban Ida Dawuh. Eh, Dek, yo. Kalingné gedé. Basangné gedé. Ani. Dados di jero kapandung ban Ida Dawuh. Terus sebelah itu. Nggih, dados titiang niki sampun siniwasan jero. Gusti Ayu Wulandari. Padukuhan Karang. Dadi joh. Ayo. Padukuhan Karang. Nggih. Kula gelas amelén, kula tuah putraning Mudrasari, Radén Jaya Wangsa. Dia mengambil kesempatan di dalam kesempit. Yang ketiga dari Nak Agung di puri lekad di bawah. Yang mau di puri lekad? Iya. Puri lekad. Puri rahasia kalau lekad pedang di ini nggak puri rahasia. Ah, sama barengan gelah itu maksudnya kan? Ya. Yang luar lo. Lo nya. Luar lo. Lo ada nih. Lo, lo, lo. Nah, mangké niki, niki, sida niki. Bang, lo nawang. Ah, ini pada paling, bagusnya. Wayan alus. Oh, wayan alus. Ini adané wayan alus. Adi kulitné kéto kakah, bén misi daki, bén misi selak. Orang kakah misi daki. Né sing kakah, né madan kulit putih. Nah, putih. Putih nih. Apa ada putih? Putih. Pun butuh putih. Wah. Cocok. Ini halus. Kan dia belinya. Nih, nih, nih. Ini Déwa Ratu. Ini ada nih. Ada yang ini. Liolas. Liolas. Oh. Ini Déwa. Nah, ini ramu kayak ada anak pinako doa. Ore ini nak metetulung. Olas asih ke nyamo belajar. Oh, adanya Liolas. Oh. Baik hati tuh nih. Mesti kok. Anu, dari anak ini. Oh, sing tahu. Sing dan manjus, ah. Ah. Sing dan manjus. Wah, sing dan ngomong. Wih, yang tujuh ida-ida orang ngomong, lalu ngomong. Boleh jangan. Ah. Jangan langsung orang yang Yang dulu. Sudah keinginan tuh. Yang keinginan tuh, yang sampai menemukan, nah, aja kayak gini, gini. Ada yang bilang, "Nolak, baru dijual." Yén kakayun men gelah. Yén nawang. Inget kekelan masih di. Paling kéné kayun gelah sing dodol jani. Mula tuah lakar ayu. Gelah lawan barekan gelah lakar ayu. Jalan. Yan sapunika, sedang becik aku ngiring. Ayo, Rara. Para, para, para. Wah, apa adané merupuk emas? Héi! Sing dadi pelih aji matur rupane jati. Nyén kadén gelah. Adi gelah, gelah. Dengkak-dengkik, apa dadi kenalan sing gelah lo sing nawang. Dijuyut, eh. Eh. Ci dadi penculik. Aduh, lagi penculik. Ternyata tiga telune pencuri akal. Wah, iya. Ini memaling-maling tadi. Wah, mungkin lagi lunga. Ini, yo, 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 malu. Sini, yo. Coba sakit bareng tepuk dengkak, dengkik di tengah. Iya. Ini, ini, cocok. Ini cocok nih. Iki, iki. Wah, cocok, cocok. Eh. Udah, yuk. Udah, picik, picik, picik. Picik, picik, yang cocok, cocok. Delik dasarnya. Ah, aku matur sih, kok. Cocokan nih, picik. Nah, ini tahu. Ini tahu, kan tahu. Cocok nih. Cocok. Jangan artis Korea, Korea, Korea. Berarti mau pas, mau menang nih. Pas. Mau menang, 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 menang. Iya, Bang. Baca ini mau kelas. Ini, Bang, ini. Ini, ini, apa ya? Ini, ini, tidak. Wilayah alon-alon mau baos. Ini pun calon api. Eh, mending lagi. Yén ada nak maling ngaku ke penjara Gusti. Benar. Gusti ngaku nggak? Ngaku. Ji. Cek angin. Oke. Kawan, kawan, dia dah belus. Coba ngemaling, bok lah. Ngegenep-genep takon. Ruas sama dia. Woi, ada lagi, kalian lagi. Bang sing bocor di Mekar Buana. Awan. Asaman titiang, sayuwakti titiang wantah nguyung anak istri. Yayu sareng panyuwanane sakti. Ayo, ayo. Magenep satuan cine, liu satuan cine, mata bulung, ada di gua, ada di panggung. Wantah aku. Hei. Ya. Ngalah, ngalah lawan, ci maju. Ci maju. Dah pilih. Ci, ci, ci maju, Den. Ah. Ci awak kene, ci kaliuran aja. Wah, kok. Ada paling gede lawan. Oh. Ah. Pimpinan saya tidak ngomong, bahkan bocor siang aja mulai. Nah. Cara mentas apa akan dikenal? Iya. Itu tukar, ini tukar. Iya. Dia tukar yang itu. Iya. Cai kawan gelah, kalau ini budi aman sedang aman. Siapa budi, cai? Lawan. Lawan, ya, ini. Lawan, Ci, lawan, Ci. Hei. Adi, Ci, jangan. Eh, sing kena, sing kena. Adi, Ci, jangan, eh. Yén nak mau batik punya koran, yén tanya nggak koran, main. Eh, jangan terus. Bocor yang lawan sama sini kene. Bahkan nggak sudah orang buat, buat. Akhirnya dia orang. Eh, ada apa lu, ada? Ada apa lu, ada? Ada, ada. Eh, ayo. Né cang lawan né. Ah, oké. Ada né cang lawan. Pang sing kocol wai kena taluh. Oh, kekakéan misi sambung pasaré. Nah. Yén bukan misi sambung kamu dia. Nah, ini bos sambung. Ada. Sambung. Main. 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 Tuh, ajian sakti. Ayo, cing enak, cing uluk-uluk cang, enak. Ini bani, ini bani, ini sama itu. Milu, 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 milu. Hei, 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 hei. Ngomong. Bro, cai cuma bani. Lo ci liu gedénan ké, iki aja lah. Bawa lah. Tuh, oké. Sapa sih, sapa sih, Roni? Sing nyanan ci matakon yén gelah nyen ada gelah. Tawang gelah, gelah. Sing pamekas né jadi. Iya. Ci wani. Cang wani. Pang sing pocol gelah. Dadi raja mabawa. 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 Ada anak muda. Anu, mara mau mabawa. Oh, wibawa. Ini wibawa. Pang sing pocol gelah raja mawibawa. Nah, bener. Oh. Bing. Ya. Si. Ya. Yang gelah apa punya? Né ciri raja mawibawa. Wibawa, ada, ada. Pang lawan. Ada apa, ada? Lawan. Lawan. Saja. Raja di kandang. Mang saja. Nah. Wéh, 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 anu, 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 anu. Keren, bukan aku nih. Wéh, pasang. Pasang tuh, Ben, berapa, pasang? Ini sama. Yang semua jalan nyali. Jangan begitu. Aku kemu punya jadi mantri lah. Ini kenapa, ini kenapa, ini kenapa? Aduh, dadi raja domén, répot ini deh. Hei! Dah, dia benar, dia. Yang ini lawannya, yang abang mobil, ya. Ini yang murah getah, dia mau gede, yang saja mana jalan ini. Jadi, semua, dah, dah, dah. Ketawa juga. Raksasa, sing, sing, sing. Ini si cocok, wah, wah, yang mana cocok. Bodor gitu, Hei, ini nah. Cara atur Yayu né mara. Ibu ané mandung Yayu, ini pas gedé usan, usan. Sing bungan, ulian gedé dosanipun, waké ané nulung Yayu. Pas kita dina jani pegat bang ibu. Ya lawan, ya lawan, lawan. Yé, yé. Manuk, manuk, kang doge, pas keluar di bongkar, awak raksasa kan ada di. Kang magiang kudu gitu. Eh, malu dah. Yén sujatiné cai, pangaluh bakti ngemagiang ukuran cai, permaning ngwaliang bangkét dina guni. Nah, magiang ya, magiang. Lang ibu nama. Magiang. Waktu tos di Sejati Utama. Waktu putraning Murda Sari Raden Jaya Kusuma. Udah. Pang sing gelo iba ka gelo-gelo dini di alas. Mirip bos gedé kena ibu nih. Pang sing bos gelo iba sang sarya. Ulian untungan, ulian ulung rani griyané sing patut. Iwanén sini bunga kartu malam. Barang sing apa sesuatu. Ini nah. Dia berebut pakai aja kerja, pakai semua. Wih, rebut. Tepang waké pendidikan yang ada. Oleh. Né pusaka Murda Sari, né mula lakar. Mancut jiwa permana. Amun aja ilmu mana mundur kita mundur. Ini, kebun, kebun, kebun. Ini cuma sebuah dan ibu ni malu. Kami rasa maklak buka dulu sudah. Né pusaka Murda Sari yén sing lakar mati. Pasti kepatihan ke masing-masing. Murda Déwa. Suakena kang roda tu kaya mangkin. Mangkin mana kena sira kewara-wara sira mati. Oh, iya, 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 mati, ngirim, ngirim. Eh, yén lakar gulung-gulung iba. Ulian iba nyah mati, ngawak iba lakar ngomong. Sing ja kéto cening, cening bagus. Mula bapa ngantosang sapangrauh Déwa né buka jati. Déwa pang pantes nawang. Bapa sing jadel lén mula utusan Betara. Benar itu, Niki. Mapan pelih pun bapa malaksana sauh atur bapa ke Déwa Betara. Oh, mawinan lantas bapa ke pastu lantas buka jati. Pang sida ja bapa tumedun. Anu mariwat peleng jangkat. Mula ngalih anggané Déwa, bapané Déwa ané kebawa. Ih, malila sakti kemudian. Nawegang titiang Ratu Benang. Yana sampun nika sakadi patut paos duwé. Titiang banget nunas pangampura dados prasangka purun linggih duwé. Kados pusaka niki sané pundhut titiang saking dumun. Wantah mawasta. Malila sakti. Mula patut ampun Déwa mlebur. Sahananing mala leteh ané ada di jagat. Nama tangi Déwa. Dateng ayu Déwa, tangi Déwa. Ya, itu masih Déwa. Ini ayu Déwa. Aksamayang yang bapa kati, angani Déwa né pae bang bapa lantas ayen sing. Di Déwa sing sida bapa bakal lawan. Di Déwa sing jadel lén yang putrane karuan. Ya, masakan wong ane. Eh, saya mati. Aduh. Eh, nawegang ya. Puniki wantah Yayu Putri Mekar Buana. Eh, Mekar Buana. Oh, iki, iki, aduh. Eh? Iya. Né mula semetoné Déwa. Né pidan pang tawang Déwa sangkaning ipun Déwa nglarang muang. Kang aénang Déwa tongos tegak ditu. Tuh, mawin lantas rakané Déwa petundung. Ini lantas ada ditu. Wah. Belum subuh. Yén marut udah tawang lah, mau ngelane, mau kurangan. Nanti gua. Sing dadi. Jiwa kok dikene. Cie, di paling tergantung ke bos gitu. Eh, ah. Ah. Ayo, kita nak apa mau kene gerok lu. Jadi gerok lu. Ampura tiang, Mbok. Wau tiang manggih, Mbok. Sampun ida-ida tiang ngalih, Mbok. Aduh, kita, Mbok. Aduh, kita. Apa ibadah saja, Mbok. Sawiréh, Mbok masih ada dulu lawan Adi. Udah, Kak. Ibu ngalih, Mbok. Lampe nenek tepuk. Adi mengkengkeng. Mbok, itu nambah masih. Mbok, betul. Dulu, Adi, itu nambah Adi. Iya, iya, iya. Ayo, lingsir. Adi mayuk, sebenarnya mayuk, bukan? Mau ibu, gitu lah. Ayo, ayo, lingsir. Oh. Ayo kan banyak. Oh. Lingsir kan dua. Oh. Ayo, lingsir, dua banyak. Terakhir tiang matur sareng ampurang tiang. Ampurang taler kawéntenan titiang duk kiri. Sahasa nundung, Mbok. Sangkan ipun titiang ngelarang nika, Mbok. Wiwéka saja tan becik. Ampurang, Mbok, nggih. Sing nyangkang adi mabaos kadi asapunika. Mirip ning mula titah Ida Sang Hyang Widi Wasa. Kelana desa. Durga Galuh. Nggih. Nggih, ayu. Mapan muda sari aja mekar wana. Kita ring puranané déwa mula besik. Tunggil nyentuh sing dadi palas. Baos Ida Yaji Tarana sapunika Ratu Tara. Mudra sari kawan mekar wana wantah purana. Jebul nika Tara. Niki semeton niki adalah. Nggih, mula mencipin déwa. Belen nika niki. Iya. Oh. Oh. Iya, iya, iya. Yo, semeton. Ini, ini masih. Adi, sampunang asapunika, wénten Ida Betara. Ngudiang men, beli masih sing nawang angan déwa, tan uning duaning wau kecunduk. Boten uning. Sing. Nggih, sampura. Nggih. Déwa apa bagus. Itu maksudnya ayu. Mapané pidan ada runtuh baos ipun i déwa. Kéto masih ipun i déwa né. Buin pidan i déwa mas. Rikala ditu jadi jangkep malam. Apa i déwa maraga purusa, i déwa menata. Ini jani né patut laksana. Nah, né jani bapa wang ini déwa bukti. Ada ini tiang mas. Pang majalan kéngkén raos ipun i déwa niku. Wénten di sama. Sapunapi inggih pamargi punika? Nggih. Né jani bapa nemuang angan i déwa. Niki angan i déwa niku jani yadiastun ada di alas. Gandréwa wiwaha patut masih jalan. Kéwala sing pragat pada déwa buka jani. Sugra nika tu Betara, mbok nika mangkin nganten sareng Beli Agung. Mula né jani patut jangkep. Puniki sugra jangan nganten tu mangkin. Dengil, Mek, dengil. Jangan, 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 Nek. Nyi. Mémék, Pak, Pak. Dadi rabi, dadi rabi. Né jani mawali Déwa Buddha. Matur kén Ida nak kalingsir. Lunasan kén Bhagawantan Déwa. Pangabih, pangabih Déwa. Ditu lantas Déwa nglanturang bebaosan Déwa. Banyak kabaos. Arsa wiwaha Déwa. Nawegang titiang, taler titiang taler miragin saking Ida Tantang Bhagawanta. Ring sajeroning asta wiwaha wénten gandharwa graha, taler arsa wiwaha. Lan sami tiosan, yén sampun sakadi pituduh duwé, titiang nyadya dadi pamargiang. Nggih, amun tetep bapa kuda Déwa. Né jani lanturang pesan pangubaktin Déwa kén ukuran bapané. Sapunapi indik pamarginnyane, Ratu Kang? Ruwat sananing malan bapa buka jani. Pang sida bapa mawali ka Setia Loka. Beli Agung patut sami jaga pacang ruwat inggih Ida Betara. Nawegang dados kantun kemenangan titiang puniki. Asapunapi ritatkala titiang jagi ngaturang ayah ring Betara. Pusaka Ki Malela Sakti niki. Mula anggon Déwa ngruwat sananing malan bapa. Yén sing pusaka Déwané sing idang bapa bakal mawali. Kan bocah terus Beli Agung. Sampun cakang pangandikan Ida Betara. Yén asapunika sakadi pituduh duwé, Sangkaning nulus tekén kuas titiang. Mangubakti ring Bondonegara. Tamiang, titiang jagi ngaturang ayah. Oh, Giri Wastu prasida kan pangabdin kuwi. Oke, oke. Ayu Déwa. Datang, jalani Déwa. Iring. Bapa bakal mawali ka swarga loka. Yén asapunika sayang. Oke, oke. Ini Teja Maya ngungsi arsani, Ida Betara Sentana sampun mawali niki sejati. Masuk tak kurang. Sakadi pituduh Ida Betara. Nggih. Baos Idané bisamun Idané. Mangda prasida beli lakar nglantur ini pawiwahan. Duaning suatu jagat. Ledang kawéntenan nemu titiang puniki. Ri sampun leres sekat panggih titiang sané mangkin. Titiang jaga pacang mangkil ring ajin. Simpang nuwun ring kuring dini Mudra Sari. Simpang titiang nuwun. Ngajeng napi nika? Nggih. Jangan. Dewa Gunawan, salah matur ini, ya, ya, ya. Sampun nika titiang. Hadirin para pengamat seni, pencinta pesta kesenian Bali, dan penonton yang berbahagia.